Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Taupulega, Samoa. I'm Jack Laban. For any competition, I'm all about speed, skills, culture, and of course, my Texas. Wa'ualia. Singangana e tau na whaatulima whawheloa ia lo ia pa ia o tātou Palemene le nei tai au. Malo so i fua manuia, wha malo le langi e mama. Sau se taimi malele le fionga le fonga fitalai, e anga tonu ai le nei tai au. Tu sai o le tātou por kalame, le au sau nies talo e amata ai lo tātou wha moe moe. Fia lava lau whanau le li ie mātou te uru whale mai i le maota le nei. Se i o mātou whawhtaia lau a fio o na o mātou ngā luenga la a mātou whasanga i ai. A walo mātou vala a wina le li ie le tuolo mātou tama. Mātou whawhtai leo so le lai le nei tae au. O se aso wa e whao popo i so i fua le Palemene le nei le li ie. Vi ia lau a fio. Pe au mātou manatu la mātou whainga malolonga i le pongi sao le pō mawai. O lea ua toe ala whai mātou. Ua toe atoa le whaitaunga lau Palemene le li ielo mātou tama. Whaftai le malosi maleola ua e tului ailo lato soifua ma so uola vai le li ie. A wāre whataunuina o mātou tiute ma tō whinga ua e to tofi ai i mātou o tai o lo ua tunu. Peita i le tua mātou te manatu o lo mātou nātura o le le atoa le ioluma. I e whamangalo le nei Palemene ni o mātou se se. Whamangalo lo watu nuu le li ie le uta ma le tai le nei aso. Whanau o toe tā la pui pui o whale a onga ea o ina le poto sala lau. Ma so se tō whinga wa e to tofi ai tangata nuu o lo watu nuu. I e whamangalo lo mātou tama. O mātou tai le ato toa. Whaare Malo, whaare e kalesia, wha ato atoa e lau a fio. La mato wasa monga i o luma, wana le toto le tamai mā moe sausawina o mato whaare tonu. La mato ngā luenga la atau a mata tai fono lau a fio. Whai a onga lau a fio ia i mato, wha matala loto mata upo la a mato, sanga iai e tala noina. Pe atu ua fo le mauta nei, ia e alofangia le li e la vea i o mātou ola vai lo mātou tama. Wa mātou wafe atu le atua ia te oe awa o e le atua te wha atoa ni o mātou whare tonu. A mai alau tumu malau tamau a ingai wha atoa toi nai le nei aso ia mātou fuafuang. Ono le swafa manu malo o e keliso o mātou wala aua. Amen. Molile fa malo mon faftai lo fionga le su fonftalai mo tatu tau sanga mo lia nei taiao le ngate faftai ele lo fo le tua ai tau si e fo ila lo favor tatu mauta nei aso ia sanga famia le tua lo fionga e meise o le vala awina malo faftai tawia o se ngana mal whaaloalo al fonftalai.
ono lo tulanga whatete fono Lala, o le Faapotopotoga Palemene o Malo Taupulega, tātou Palemene. O te whawheloa ia tuai le paia o tātou Fonotaga ni Tiafau. Malo le soifua manuia, whawhetai le tua o tātou toi whai le manuia. O paia o Tiafau nei, ma le fono usu tu mawalunga le atunu o mamalu le avea. A pa ia fo e le ngafa tauri maina i ngana. O wa Samoa o le au mamala. O le atunu ua uma ona tofi. Il pa ia o le alfa mota. Le afio o tō whionga e minsta o kapeneta. Sai nane le sa whainga whionga minsta lango. Fio le mamalu o le tū o lo ngai al tātou whainga Malo. A fio ngai te whono komiti wha Palemene. Ma le mamalu o suis whono uma o whono uso Samoa. O pa ia wha aifon tā a wale a fio. Rana fionga le mamalu o le Malo ma le msiofo. Le sui o le whono sui tofia ma lona whale tua. Le whamsin sili ma le mamalu o le whamsinonga. A fio a inga ma tama. Tama ma inga. Le usonga tu mua ma pule i tu au mala taua. A inga le tai ma le vaa o fonti. Le tapo inga ma mana whaurulungo i kale sia kevisiano i Samoa. Ma le au whainga runga pa ia o le tala le lei. E le whaangaloina fo ina i o tato uso i sasae. Le fio al kovan sili ma le whaletua. Le lutena kovana ma le kapeneta. Fio prestene ma le maota senate. Le fonftalai ma le mamalu o le maota sui. Le whamsinsili ma le mamalu o le whamsinonga. O pa ia ua le fio la au na amotasi. Whaatui le motu ma le awa o to. Ma le mamalu ia te oe manua tele. A fio sua ma le vai whanua. Fo mai tulangi tu au ma sa ole. Le lau niu sa lua ma le nofo ma upu. Ma upu le whalesafulu. O mamalu ia o Samoa le afu o mai ma le tele. Se ia pa ia le siufa nua i sifo. No nua tuia. A viinga i foi e pea i le tua. E o mwhai o no tātou whai i le manuia nei tai au. Wha malo le langi mama i lo o tau soifua manuia. O te tatonu. O lo o tu fasili lava nisi o fina ngalo le tātou maota le wha moe moe nei tai au. O le nasa wha pulatu lava i le tusi na longo alo ia ilo o tau mamalu. Peitai, mo le silfia manino le tātou Palemene, o le Palemene o Samoa, o se sui au wai o le Faapotopotoga Palemene o Malo Taupulega, po le Commonwealth Parliamentary Association, mai ma whaifoi o na whaapupuina o le CPA. O le CPA, o se Faapotopotoga whaavao Malo Palemene o le Taupulega, e ngalu rue whaatasi e una ia, le whaataua mo se tūlanga maua lunga o whainga wha demokrasi, ma whainga wha Palemene. O CPA, o se tasi o wha Faapotopotoga ua matua i tutonu o le Malo Taupulega. Na whawaina le tausanga e awhi iwa se lau sfuma le tasi. O se Faapotopotoga e silia se lau varusfulu, le a whai o na sui au wai. O loo ma whai o na wha maupapoina, ma tau ma whaia le tu whaatasia, o sui fono Palemene ma tangata whainga ruenga Palemene taitasi ma whaataua le tūlanga o le esenga o tangata, genta. I tu a inga i lanu, race, o tapua inga, religion, ma tu maanganu. O i la tau o tu whaatasi mo le manuia ma le lei o se Faapotopotoga. Whaalo alongia o soifua i le tūla fono mai a te tau o tangata taito tasi ma le Saolotonga. Ma le ausia o le mauaina o whainga ma me tutia sao o whainga wha Palemene demokrasi. O ona sui au waisi lia se lau varsfulu tunu. Ua mawhai o na vaivaina i vaenga po Faapotopotoga whaitūlangi e iwa. O ia Faapotopotoga whaitūlangi e lātou te ofo i nātu a wanoa lau te teli.
Mo soa Taupulega I mata upu, mo le lei o lato Palemene, ma whasoa I whainga le lei wha Palemene. O Faapotopotoga whai tūlangi ia, e au fia ai ma le tūlangi al Pasifika, lea e au fia ai ma tātou, ai whapea fo isi Palemene al Pasifika, e au fia ai ma New Zealand, ma Australia. O mawhai on tu ina atu whatasi ia o tau whaila, se pepa whamtalanga I whatatau I le Faapotopotoga al CPA. O tūlai mai o Samoa se tūlanga maua lunga I ana whainga wha Palemene, I le tatu I tūlangi tausanga o mawai. Nā tangia ai le amana I o le tatu Palemene. Ma inana au tasi ai le tatu I tūlangi mo le whatuina o le sui o Samoa le pāloto al whiwhiringa o se taitei fono o CPA le nā vai tau le whionga ia ono pofia mena omi mta afa le wa vea nei Palemene o le tatu tunu. E mafua ia me uma o na le nganga sa ili Malo e tawala atu I lo tātou a wai I lea Faapotopotoga. O le mafuanga leo manatu ai, o te tau na whaatino ni Fonotaga le tātou Lala, o le Faapotopotoga a Palemene o Malo le Taupulega po le Samoa Parliament CPA branch. E le whaatusaina le Fonotaga le nei maisia tātou semina e masani o na whai. O le Fonotaga le nei, e angai tonu I mta upu tau CPA, mo wha moenga ina ia tātou sanga sa iri, nisi au wala siri atu. Mo le wha leo o tātou whainga wha Palemene. Mai te tau an wha tā ua le a wai o sui mamaru uma o le tātou Palemene. O mta upu e eselan tūlanga, ona o lona so tanga, ma whainga e tau nuu o tuai wha leia o tātou whainga wha Palemene. Wa uma ua, o se whainga sa tau mwhai mai pae inga lona sifuma le lua. Peitai, o le mwhai o na whaawa wina e isi pae inga I tua mai. O le nganga o tātou Fonotaga nei, I soalau pule mo le whauwha wina o so tātou sao e ala I whautuanga, ma mana onga e mamori whatasi e a tātou usunga whono I Fonotaga al komiti whaafoe al CPA Executive, Fonotaga al tātou I tūlangi, o Fonotaga Mulinu'u Laiti, CPA Small Branches, o Fonotele whal tausanga al CPA, ai maise o se minama por kalame whale awa onga. O le mea moni, e le mwhai na maua so o tau sila fia, pe a whai tātou te le o I loa ma sila fia na ngā solonga o iei por kalame wha ngā solo al CPA. Ma mta upu lo tala noi na ai. I to tonu le tausanga wha le tupe o lo wha ngā solo nei, e iei a tātou usu ngā whono, na mawhai o na awa I atuai I por kalame wha le awa onga CPA, e pei o na wala au lia mai ai le tātou Palemene. O se awa noa tāua nei, e te tau o na whaasoa mai a tātou usu ngā whono. I le tāua o mta upu na soala pule ina ai, ina ia soso ni ai I tātou uma, mo le tātou wala wina. O le nau ta inga, ia mau awa noa I mata upu lo tātou nau iai. Mo le whale leo o tātou tauru manga, ma whainga wha Palemene, mo le lei whausia o tonu whai o le tuno. O le nganga a toa le nāna wha ma ite au tātou wha moe moe. E le lei o na awai atu o tātou usunga whono, I nisi Fonotaga le lumanai, ai wai iai so o tauwhira ngalo, mō mta upu, e ta tau ona mamoni iai. E ui o lea, whatoa a mata sa wha moe moe wha pea, ai e iai tutununga, o le a tele se ao ngā, mō le lumanai, o le tātou Palemene. O na o lea, o te pasisila o ia tuai, ua amatalia nei tau manga le tātou Lala, o le Faapotopotoga o Palemene o le Malo le Taupulega. Anga le lei le lii I le tātou wha moe, ua Faapotopotoga. Mo le silfia, o le nā, o tuftufa ina atu le tātou Faapotopotoga, o lo iai le whasolonga, o tātou forsanga mo nei matai au. Ua tu ina atu whatasi foi, ia o tau whaila,
ia kopi o forsanga te tasi. O te whautuaina tō whionga I suiusunga whono o tā pena mō tātou forsanga ina ia tūlai ana pēr I lau no fuanga mō le forse ina o lau li poti. E le leile nā mō le whawhaingofia ina o le whaangaso longa o le tātou ngā ruenga. Ba, ia, taluai ono loo, ia ise Fonotaga tāua le whionga le tumatai Palemene le tai o nei, ia masalo steimi tātou whiroai. Ai, o le tātou forsanga mua, ua tāpena ina e le whionga ia mangele, sa mangele. Sa mangele. Ia, le o la, le la mai mangele, le e whio mai, ia, le whionga ia whaangaseri sa poa whiangiai, ia mo le tātou forsanga a mata, ia lau whionga sui mani. Ia whaftai lau a whionga le whonga whatalai tu sai fui malawa noa. Ia vi ia le atua nei tai au, mwhai ona mawalo tau fua ma se ola o tātou au lia mai nei tai au fōu. Ia I manu ai le o mala, po lumo le nuu ai le o tua le nuu. Ia avea nei tu la mo moana o whataro whaatu I lau a whionga le whonga whatalai. Ia le malu main star ma le kapeneta. Ia ma le Apia le Palemene atoa, whatalo whatu fo I le whailau tu telefono. Ia ma le malo le au whainga luenga. Ia mwhai on tātou whatasi nei tai au tu sa ma le whamoe moe. Ia la tam whai atu sina, fo la sanga tu sai fo I ma Fonotaga sa awai atu iai. Ia leu titi lo atu leu awai mai lau. Lau soa sa mamalanga. Ia a o le whamoe moe ma le au tuol nei ia so ia o le fia moli atu I fo I o nisio. O ni mea sa whapea ona maua mai lea Fonotaga sa awai atu ai. Ia Amerika, ia o le au tuol o le mafutanga o le a onga sa ma awai atu ai po le Fonotaga. Ia o le whaamalo sia leo o fisuia inga le tau, mea o lo tupu fisuia inga le tau. Ia atono lo malamalama tatou malamalama masila fia ia unga ma fianga uma o le suinga le tau o lo tupu mai. Ia a wale tasi wale luani ia fianga le tau. Ia a walasi. Ia o le foi la sa whaingi whaatal tanoanga ia me whaasoa ia I manatu. Ia I lea foi ma tā upu tā ua ma leongaonga. Ia sa whaatino ina le whamoe moe New York I Amerika I le aso fitu, I le aso lima, I le aso fitu I ulai lua o lua. Ia ma sa pena ina ma sa unia le whaalaputuputonga al CPA. Ia ma le UNDP. Nio lea sa awai atu ia I ma ua ma le whionga mangele se kati whaui I lea Fonotaga. Ia pe ona tātou tangtanga I atu I le whatatianga le folsanga ia whamalulu atu ona I leo atu atoa ona whaaliliwina le folsanga le Samoa. Ai na le whapetania na lo maea ona tuinatu. Ia sa ia o le uputomua, ia o le whaatai, whaamauina fo le whaatai le Malo. Ia e maisi o le kapeneta e tu sai fo I ma le whaamoemoe sa awai atu iai, tāpenanga uma, whaatupeina. Ia e maisi o le malanga atu ai, whaatai fo I le official fono, e tu sai fo I ma whiutana inga uma, ma tāpenanga uma. Ia sa whapeona taunu saonga le mu, ia ma nei se mea sa whaale tonu I tāpenanga uma sa awai atu iai. Ia whaatai atu ai fo le CPA, ia ma le UNDP. Ia I le lango ina, ia matapenanga uma sa whapea ona saunia, a au mawai nā atu no. Ia o uputomua, ia e whaatau lawa I swinga le tau. Ia o swinga le tau, alia e mai ona swinga. O se mata upo whaalia ai atunga lungo le laulangi atoa. O a fianga tunga, ia a fiai mai o atu I atu nu matangata nu uma. E ui e a fiai tangata uma e petai. Ia e le tutusa a fianga o atu nuu ia matangata taito tasi. O Malo o atu motu laiti, ia o atu motu ia lo pitosili o na
a fia ngo fia winga ma ale le tau pole atunu e le seats wa tu motu laiti e ma wala lo na tala fatai mai ono a fia ngo fia ona tala fatai I ngalu lolo ia matangi ma fa you know my leo o fasili what is climate change o le ale me ta o le fasuya ingol tau ia tonu na o to sila fia mo to malama uma yai ia le swingal tau o swingal tau o fasuya inga fa umil fa solonga ma sanul tau o swinga nei le tau e yai timunga mamafa mal tatianga ma sanule a nginga o savidi mal losi e afuai ona yai swinga matu ya e tupu mai e pe o longa ia ma fa mal losi la fanga au tsu nei swinga e mafua mai le sitio le vevela ke lope mana miel ele no fatu mawina lo na vela fal natura e ala le ta fio mal anga mai le la ma wa fianga nga solonga masani e tau fia le vani monimo le vevela mai o le la po le greenhouse effects e petai tau la ingo kasel vani monimo o lo tau fia le vevela o le la o mata wina sisi ona mafua mai iala malo sianga mai ele ia o siti ai le vevela masani ole lungol fonga ele ia ma o fale anga ina tele ai le fale anga ina ia me tino pe o fatso anga ona ole vevela ole tau ia ma fale anga ina foi fa pe ai iniseti ia mai se ole o lau fanua lo ngalu ina o tatu tangata ni ole me tau pe o afianga ia tu motula i tol ma ole Pacifica e mafu ona ia lu tau le tu tau anga so tai mal tama ai nga malisi o vaenga ia ole o tulanga onga le tau o atu motula iti o atu motu e pito i sili o na afia pe o afa o lo longa o le fatama ia le pe on ta ua e fatama ia ia iniseti la iti o mea ola I lungo le fonga ele ia ole afianga foi le tau ia afia ele fai ia tulanga tau fai nga fai mal sio manga o mea ola le tal fatai o ala manuia tau fai nga fai va ia afia ai fa ngotanga fa titi ai tu pe mau fa sili ia manga luenga le malu pui ai tu langa o tau mafa I le malu pui ai tu langa o tau mafa po le ino le yo tu langa tau suava ia e mau ai le fa Aso Lua ai le pe ia manga ngalo el suava ai ni so time ona ua fia filoi le suava ia ona ia mal suava ai manga lo mal sam o mal pui o tau mafa o patu pla ia pe o la mala o si o sua sami mal solo io no fuanga tal fatai mai swingo tau o le atele so na fianga I tu langa tau le malu puia ia o mata fai o ila ne ia sui o sfono o Palemene e tali e tuai I winga lo wa I fesuia ingo le tau o fesota ingo o suenga o to mai fa vai ma le tu ina to fautuanga mai tau wino ngā solonga o ia tunu I le ausia I leo sini tu matai o le tau ma le au ino famtalanga famauina mai fai ngā malo uma o le au ino famtalanga ma le fai ngā mai tai tu ina ai fala Faapotopotoga tau wa ai tau o lalangi tu ina tu au na mafisosoani Faapotopotoga soifua malolo ino lalangi e fa tau tai o Fonotaga mo malienga e fetuna ia I tau o loa o Faapotopotoga tau fa tau inga lalangi po Union Europa ma le fo ion fi ese inga ia ole simtafa yoi pito silo na taua suia tato Palemene ole tuta fesota inga taua le tala noa taua le malama fesota inga ia le leile kiliva ino le message to tono lo tu malo ia manino
ma ia lava sa pena ma mala mai latou I sa pena uma wale te atu wa ele stein ia e sel tatou mala mal tatou I loa atu puloa ia of tatou fe me ai pe wa tatou le lo le me le afai ia fai la tala ona ole mafuele na o le lua fe male vale na o so ele tsunami ona sa o tala le fale mai ia mai taulia e fonga fale lua le fale mai ile accurate ia wa lulu ne le mafue ia wa o ana te tele ia wa tau fetuli mai lalo ia le au fai ngal benga matau si mai ia o tia ia mai lunga le fonga fale lunga ia o uma foi le fale malama uma ia fai ngai e ta pena ai pea o tu lai me fala velave e pe fala ona ia I tatou ia ese tatou I loa ese tatou ia a o lo tai me fatino ai ia o le me fai on tatou fatino ina ia o le si me ta o tatou nga lu e fata si me tatou pa anga foi ia ma o tatou e fa so ai ia to mai fa so ai ia I loa ia ma pe tu fa I me tia ma wala ia wala puipuinga o ni mala fa natura e o mai ia o fa nga ina o fesota inga tau interneti o le au mai nga o fa mau ngai I lunga o fesota inga ia o le si ma fa nga inga le social media ia o le si tatom tafa ia o na ia wa ape le telefoni tai me e tai me e pe ai telefoni ia o motul power o le ai se ia am fai on factor to fa nga le tio fa tau ma ala le tio ia na kile ma fa lo ma fa lo wa ia I fa tuanga umolo tu inatu ia ma me le ia tawa na me tato fa te inga ka ko fa te inga to no tato tu malo I le tamo fai le e fa la wi loa ia ma si tia puipuinga uma mala fua uma ia e puipuia mai aile tatou mai mala fal natura ia ma tatou mai tawina le thinking long term ka ke loa ia e tai mi tau te uma tatou ma tono Palemene ia o lo ia tatou fa na uma tupulanga laiti ia tatou te fa so atu el tatou loa ia o foi na tai me tu lai mai lato ia o mai ia la wala to mala mai me tau na fai io la so mo la le o fontanga le sa fai sa tala no ina me tau finance ma me o tau ala nga tupe le tele ia sa fai ia aluenga group sa vai ina ia masa faale foi manaso o vai pule tasi ia tu sai foi ma meio le tapena ino tupe maua ma tupe ia fa so ani mai ia tele manatu sa falia sala to tal sanga ina ia malo ina ia fa matu mai ia tupe ia ala mai to as a grant elo se long ona ole wa already ai tato I tupe no o telefo ale ole na ia fa pa ule pasene o tupe no mai ia wale atina ino o tamau a ingo atunu la iti olo a fia ngo fiele I swinga ma ale ole tau ia ole simeta wa satala no ina ole mele ole effective media communication ia o if sota inga ia le ia 5 C's yes tawa na clear, correct, complete, concise, male compassionate tawa na manino le ia sao ia ato ma complete ia au ili le brief ia ma ia sona ta ua ia te oe kole compassionate ia sona langona foi lea te langona iso langona mafatia so langona lofa ia pe afa pe ia va telefone tato ia la tulo le media ia interview a el tai milea ai te tau ona e tu ava noa
e te ale te tāpena le ia lava au tāpenanga ia na efta ai saulola e te face le i le media. Ia o Watunu ia sai ai o la to sui fa sai foi ona mo fai foi ona awai ia Fonotaga ia wai lo atu ai foi ia isi ma watunu tatele fa longo ia mua le sa awai uma sfulu ono su fitu watunu sai awai ai ia ai lo sfulu ono ia sui tai to lua mai ma tai to tolu mai ia tu motu uma ole Malo Taupulega le sa awai atu ia i le Fonotaga. Ia o se manatu pupul na tu ina tu yo to luma nei taiao e failo atu ai foi ni se tele amano ano me satal noina ia ai ona ole nei lava tapena ni tapena al fai ngol ia le ai fa tai tele lava nei tu lava tai atu ai ngole ava noa ia manuel nei taiao. Alo, tano e lau whionga sui maru, lau whionga whaangaseri, ia tu sai o le lipoti, ia o morsi fia o la ua sa whai malanga mangele se kati fiaui, ia o lewa avea ia le whionga le tumatai whai pule, whai mola sui, e tu ina mai le la lipoti o le Fonotaga sa au e tu iai, ia maloa ta pena, waftai le fu manino le, ia matawhai oi sui Malo le Palemene tātou, ia pea ona talanoa atu le te mosola, ta ua tele, tātou whituwha inga, ia o lea la atu le awanoa i fasili, tātou whituwha inga, ia wha mau e fwoi, wha mau umalawa, i o tau whinangalo wha alia, ia ina ia wha mau tūwai ni a tātou tari fwoi, i nisi fono le lumanai, ia pe ato i suia nisi fono o le vaiang Faapotopotoga lea o le wingo le tau, ia e tau o tele o tō whinangar whaalia. Ia la tū whatasi foi. Ia o nā whapenau na tāpenai lea o ānis Fonotaga lumunai mo nisi o tātou suis fono. O e nā o lea la tū whatasi ai o tō whinangalo. E whai mamau o le tunu. E tu i nātu ia fono tā ua o le Commonwealth. Ia o le amanol ne o stasio suis fono e whaali se fisiri po son whinangalo. Ia, leo mai te otu leo bumbu mai le sao sanganga numero 2 sui malu. Ia. Tenga mo lolo, Tavita. Whātaro whātu le nei Tiafau. Au whionga le whonga whetalai. Ia, me se foi le mamalu le tātou semina nei. Le mataupu lea, e se le mana ia ma le matango fie. Le whau a matan tau pue vave le winga o nei foi tu a inga semina. Ua tele mea ua tātou anga i ai mea i o climate change. Arau fisiri ai pupu. E mataupu i au whataatia mai matafa yo i a Palemene. The role of parliamentarians. Sharing of research, so umaya monitoring national progress, collecting of information and monitoring. O le fisiri. Po lea le tele ma le tau o le nei oa mawhauwhaunga ro fe whasoa ai. Ai a le mawhai o na tātou turi loaina. Le taunu unga o nei mea e ai fuar whaiwa. Le winga tonu a nāru fisiri le tātou mawhtanga le nei. O le ase whainga e mawhai ai tātou le Palemene. O na turi loaina. Monitor and evaluate. Ia mea ia ua whatatia mai e le Fonotaga sa wai atu ai a whionga i whaipule ia i tōlua. Whapewhea on tātou whaia. Pe tau te whaonga, matanga ruenga o le menari. Tele a wala a le mea tāua e lau tāuwhi. Ia manino se whato whala inga a le maota le nei le Palemene ina ia alu waso sa waso sila mai foi de lava enga o tulangi ese o le Commonwealth o lo ngaru du atu Samoa e ye yo na si le leyo le mata upulea
a tātou tau mawhai atu fwoi la ini whesoasoani mai. Wa leo mau watu sa te taro mawhtanga lea. It's either saufa granty of sosoani, pe saufa a low interest rate. E manaia la leo le tūlanga le tātou tau mawhai atu. A wa uma o na fola manino le ma mea le mawhtanga lea Malo le Taupulega. Tātou tau mawhainga pe ona whatatia mai I lea mawhtanga. E o lau, whesiri lea ua whatatia atu e. Se sira ne iai tātou Palemene le nei Fonotaga ma whara lava. Alo, maftai. Ya, uyer manatu la whaamau pea tātou pinangalo whaalia. Ia stem foi tu watu tātou sui. Ia mo sana ia forsanga. Ia ale atoanga o lo whaamau mau ina uma tātou o tō pinangalo whaalia. E tā pena ai lo tātou la sanga moleanga ia tuluma. Ia langalenga mo mai ia susat petia so ile man susafata no maltas. Ja. Patal fatule. Pa iol moto ni Tiafau. Mot fol fafta ile. Na ufionga van fatalai bon nei tulanga wa tulai mai. Sa sa noe. Sa fai mo e an fai le tu. Atulanga no se tulanga ta wa tele. Awa a fai tātou te mana o tātou te whai whaatasi se ngā luenga. Taulan malama o sui ol moton nek. I mea iai e whai malanga toa ia tātou sui o whai masui o tātou Palemene. E wha malo tu lau o whionga. Haftai fo ile sanga atu mai tai sa whai mga atu. Lea au e mai le isi sui. Ia o lea lau vai. Tau mwhai ia. Tātou sui fau alea. Wa pe Aso Lua e ona vai aso ai alu le malanga lea. Ia lea la vai. E tu lai mai le mana ia siana forsa. O le tau pune la wa fionga le sem tau ku fou. Ele fou mai e o sai fo le manatu foi le. Te fai so nei fo. Ai le ai ani met te lu tu lai mai. And we've been talking about climate change now for the last 20 odd years. Ai pe ele me vore ngale lip service al me le fai dal fa o manatu foi nei no fai bolis fon mai si foi mau fon ole polenga wa uia I se me vole pe nga na u fai fon ya tik nga box wa pe o mata o isi fala potong tele lo lang pe ha tik kale box o pa pe do fai fon ya o man nga ka sa ai le pe o sa nga su sa se whainga whole lea, e kuri loa inga ia mea umangi, mai le whonga kere lea, kuri loa mai la ia, o ala mea Samoa, o ala mea isi ingu ia, a waku le poki, o ako mea o whai, since the last one, since le whonga lea ngai ai, o ala ngi mea Samoa, parliamentarians or otherwise, ua whai e kukua I lalo le awhianga o le climate change. Kukua I lalo. E ni da Samoa ia resources. Deu fa ko le ka umal fan, me foi sa ku so o ko ama o kalongo aku. Ile fund le sa available. Climate fund. Au ke le lope fi se ku pe pa me o le ko mai. Ya le kalongo mai fo ile so is fong. E ye le ku pe le pe e fa nganga mo le fa pe mai o le e loan mai. Fi mar malama pe fi e sa ka ko ku pe mo mai. Ile mele wa ale mai e kele ngir ku. Ka ke e kau ke fiwai e kau ke hanga koe we don't have the resources e continue ya mengi e o fim kanga luenga sa nga I me foi la koule le mengi e ku ai la le afianga o le afaf yo we wole ba foi ka palongo e pe o le sungunga koka o tot va ngale mo e la fu uma kwa ngame ele ia la u sunga koka kai sungu pa ka vale a me re sa fa sa ka fai ele o yese continue plan e ma fu aku le mo ka ngai ia fa ma sia ya me penga ia a kongo fa pe ele la fa se ku pe ale ka ngalu pe enough e isi me la e fa ka u aku le leo e vai ka ka ia e ma fu mu le ia o sungu me mo o ka me uma ngalo fiong e so song that's our role that's our contribution. E ku ai lalo climate change wa ka ku wan ngi Pacific
e sili ko ngafia kau le inga ko me fai e afia ele ozone. But we suffer the most through sisi ingor kau le wa lolo vai ai ke dongu ya male vela le wa male ke le o me wo sui kau ke wo so mele fa ke wo so mai ki mo ke kele wo uma kai o me nga we suffer the most yet we contribute the least i le mele climate change. So ola fa ko ngala o fiong ia uia ku le mau kan ngai se fainga pe on sa ngol suyo se fainga ku mau ia lualu ai pe let's kausa ngau where are we with climate change action fele o ka ko ye le kausa ngai lo le e ia le ka mo le si fu kausa ngo ye se ka unga me ka ko fai ai fa malo ku le sunga fong ala ngau ka ku ngai ka ku ole mele climate change. It's the biggest, the most dangerous problem they face Marcaco Pacific. It ain't kawalenga on climate change. So it kakawalanga from the highest house e fainga ia is a contribution to Samoa ku ila lole the climate change or resources among our meal. Pena le ka mele fan fi lo pe fi esku pe sa mo fai o fe fo fa nga ye nga ku ya mo fa ral Malo ta o tele le fa so ale se mal mo sat peter pe ya na o tele no atu le o lo ai fo sang al tato ta o ia le o amatan tato le o tato fa ta o ina ne fontang ina ia tapu ai o to fi ngalo fa mau ia mata pena mo me o mai pe na sa no e lo fionga su mamalu e ta o tele mo lu na a fai fu sa tato la pe ia futio to nai ya le o tato ia ile nei tu langa o fa fo wina o tato la ngona mo tato ma fo fa ia le la fatino ai nei me uma ta o me uma monia o sem ta o leva ia ai ta o tele le o tato am taria nei fontang o to fina ngalo uma fa dia le fa mo uma lava el fono ia ina ia tapena ai si tatu la sanga pe ta uale el sui mamalu mai ele foi tatu to nofo ele tatu fa mo ele o ia uar fa tino ina ia onis foi ta o mol Palemene mo langa ilu mol Palemene mata pena foi tatu tu la fono mo langa iluma o mena ta o tel tatu fono ne e pena foi ni tu la fono tar fengai ina ia familia ina me tu sa no me ia fa tai mo fa manatu o lewa fa mo umatulanga ia a mo le anga ilu mo tatu o tunu ia se tu lai mesu safat ia fa tele le fionga de fon fitalai ile no foi fa tele le fionga ile sui mamalu male forsanga a manino male tau o te ton foi o le foi o sa no ni sui ia pisa e fa penale manatu o le mea ale o le whaatino hui lea i lona whaatinonga pe whawhia whaatino wai te leina tātou whono ma ia aia o le whaatinonga o le me pitsili lea o na whangeta au tau o alo o mawhauwhaura o whionga le whangwhitalai o le sao o le Palemene i le suinga o le tau e tau alero o mawhauwhau i le e misi al tātou atunu o le atunu e tua i al tātou atunu i lona tamau ainga i mea tau whatoanga. A u tau mai taula. O le au sau ma le suinga o le tau. O le tū le tele le ale i le tātou Palemene. O le tātou whatoanga. Atina e whatoanga i tā i ale. Alu i al whatoanga talo a uma mea i tāle vau mea uma. Ar malo se fo i o sau tū la fono se siomanga. Le sau mo le suinga o le tau i le mea lea o le tāina o le vau le atina. Wa le tau mantua e le tu malo le po fale alupo e. Le sa i le por kalame foi le oni tāina i le vau. E mau me la to tupe mai fa foi le. O la o le fai tau. E a foi pe a tu foi le fa ma foi tatu tu le o tatu tu no i fa to anga ma le a tu le o le fanga o le nga wina o le vau. Ia wa le foi le tatu tu la fono. E a palai no pe mita pe atala
Hoi le whaatanga i hoi le. I lau le tau whaita, ua tau tele i le whete na inga hoi le. O le atonu ala le sao le tātou wa tātou wa ai hoi. Tu tātou whaatoanga. Ia ole i vitu leo tātou. O mo whaatoanga, me whapea. Ia tātou tilo tu hoi se so manga malato tu lei mai suinga le tau o le tu i lalo la au ma. Te le ai le lusi o le. O tau le ai se o kisene. Voi le fai le process. Voi le o le carbon dioxide ma le oxygen. O le maua ia le tūlanga le. O lona winga. I la ule fai tau. Te le la fia ngal tau. Ai pe o le mena lau tau mafafohea. Wa le sao le o tātou Palemene o tūlei o whatoanga. Tūlei mai se o manga i whasao ino le. Ia po la se fua i le tātou Palemene. Wa le sao tonu ale o tātou Palemene. Wa o lau fai tau. Tu sau malta o mea e lua i le tātou atunu. Io nei mafafonga na la foto i lau fionga i fonga fetala. E whaftai tele ai le sui mamalo ma le forsanga ta ua nei ta au. Ngā whaaloan. Lo, waftai. Ia, ta ua fo fin ngal falia. Sui malu mai sa fata mertasi. Ia, ta ua fo ile silo tato Palemene. I ne fata ua ina o mea lua ina ia. Awane i fete nai mo le anga ilu mo le tino. Ia, malo waftai mo le. Fin ngal falia. Le me te watu tau tu le mele sui me fasalang no lima. Ia, lau fionga sui malu. E whaftai te lawe lau whionga i le whonwhitalai. A tonu fo le ua. A tāta mai ia tau le e winga le. I le anganga moni o le whontanga le nei tae au. E moni fo le whaftai le. Fo le sanga matanga o fia fo ia le tamai tai whaipule. Tu sai ma le nei whontanga. Mai pe fo sa no se sa si fo sui o le nei tu. O sui ngol tau ele o se tau fo a se matau pu e se le tau wa. Ele na o la le Pasifika fa tau e tau e tunu uma la lanki. Te mantua fo sa o ye se tasi fo e fontanga. E tele yo i tu tau sa langa ai fo i fina ngalo sui te tasi o Malo te tasi uma la langi New York. Ai pe o le tu tau la valea. O se tatu ta penganga. O a tatu sa uniuninga. A le a se ta penganga si o tatu fo i Malo. A wa lava le sui ngol tau o lo fianga nei male atunu. O te manatua le taimina tu la i mai le tsunami le itua. Tasi le vaenga sa vai e nei whainga Malo, te mi fo tu la mai le HRPP. I se suinga, a lea se whainga, ta pena i le atunu, i mala wha natura. Lea na wha ta oto toile o la telefo, lea lea ruatu i sa musu e tau le si tu. I se tasi napolo ke ki tele lava e tele se vanga tupena. So soani mai e le patupe laulangi. Ono tele fo i o la fianga, na i o tatu tangata. A me se fo sui fo ma le olo na i o tatu tangata, na fia fo i na malafa natura. Ona so mai le mai si fo fuanga fo i sa fata altia fo i whainga Malo. Le e i a tatu bloketi fo ne e ta o le tsunami road. Le wa matan fausia na taimi a walanga i lungo maunga. Ina ia tula i mai na i whawhitauli au i ni ai a wala fo i ne e pisul whainga fo i le tua i le mamalo le atunu. I le ngata fo i ai la tau e whai ia la tu ta vale. Ia au nai tangata fo i ni mawai vai whai e ona ta moe ma sa wali uta. Ia wa fo i le pui puinga le saunga le mu. Ale tatalo lava lo nei sui. I le tatu Palemene. E li pe ona tatu mana tu natu mafa lava i sui ngore tau tula mai i le nei fo i vai tau. Wa leo tatu mul mauina i me tupu mai. A mese a me an tupu mai nei New Zealand. O tau fo tatu toi tiu tilo. I tu la fono a tatu mtanga luenga tatasi. Wa le ai asa mtanga luenga leo a fia. I sui ngore tau. A tatu wawa ai nei mena tupu mai New Zealand. O le tele a fale e a fia. Fale fo inewe fausie i au tafa le maunga. E taunto e sila i e tatu Malo i tūlanga
i le numana. Wa ese nei vai tau wa ye le laulangi ele fotasi lava se atunu. Au te whaafutaia ele atua i le nei vai tau si o tātua atunu Apia fo le Pasifika. Tātua le o vai atua ni tūlanga matautia. Wa whiangai pe o meo latu tupu mai latu nu e whai tau fia se lau so i fua mai mau. I tā whenga o mafui e tele o loronga. Ia lea tato mo le maule, ni poti le ana po ile. Se tasi o afianga, se tasi o atunu tele, ile afi. Ia pe o tūlanga ia. Ia hao ai o tato whaamalo si au tato Palemene. Ia mese a fo i tato o tai fo i o le Malo. Nei o tato tu Malo. Ia mese a fo i le ngalua ina o le wao masua. Wa pe o le tele lavo i tato. Ia pe ia o le afia le whaamoe moe i le tu ina i lalo la o tele. Ia hei fo i le tūlanga maali ale tūlai mai ai. Pela o se langona o lo nei sui lo whionga whongwhitalai. Si tūlanga fo i le hangona tātou tāpena pena pēr. Aoani si tūlanga ia tūlai mai. Aolo no fo sa uni si o tātou o tunu molpui puinga o sanga le mo. Ia o sa u fautuanga lea ma lo whionga whongwhitalai. Whaafitai mo le avanoa. Alo, Paftai, sao noa le sui manu mai fasala numero 5. Ma na yo fina ngar faalia ma failo me foi nisi mesa fatino. Ia ono le suinga la mo tau ma le tatuanga i luma. Ia, tu le mai. Ia malia lau fionga le si tu atula no mo le fionga mistana so ele ma lau fionga sui manu mai. Fanga fala se la. Ia lau fionga le mista. O aonga. Ja. Tula i foi malanga nga whaaloalo ma le langona loto whaaftai nei tai au whaaluaina le tausanga pe ona maulia le sui whanga whetalai. Ia awa o tātou wheloa i foi nei tai au fau le lofa maleanga lei o tātou tua. Fie whaaleoina foi le whaaftai le usunga whono le komite o le Palemene, Palemene e laua fionga i le whanga whetalai a mai solo o fisa. Ia e tusa foi o nei ripoti matanga o fie ua luma mea nei. Whaftai fo i e sa whai masui o tātou Palemene i rusunga whono. Ia le uto e taliu mai ma tātou wheloa. Ia o maua fo i se whetuwha ingal nei tai au. E mone mwha maoni e le fau le neimata upu o le climate change. Ma o te tonu foi. O lewa na ngā lulua i eil tātou Malo. I le waenga alea tau sio manga, i le atina eina o talingalu, o le toi tato ina o le wau matua, ia o waenga umana o lewa ngā lua iai. Ai, o te tūlai atfoi au ia wha e lau pitola au i a onga, o le whi au folina le momoli e le matanga luenga a onga. Ua tatauna o se teimi e se tō whā ma se whautautanga lo loto i nuu mafio anga. Ina ia toe whetu unai me to tū ai whale a onga. Ona o le telo tātou whale a onga le teimi nei le tū ai le coastal region. Ia ua taun tātou tūtilo. Nisi a fio anga e a ngā i e whau ni whale a onga fōu. Ia o tauna sifis tūlanga maua lunga. Ina ia tali atua i swinga o le tau. I lau tatonunga, e a mata mai ai pule ngā lima whai pule, o komiti a tina, o tua ia tātou nuu malala whanga, sa tā pena ia ai le i longa o na whaapea o se tūlanga o le whesuia inga o le tau. A ua lewa ana ngā lulue o tātou whono a lima whai pule, i tā pena ngā oia me ese. A lau whaalongo o tai au nei ma le whaatau ina i lou langona. O le ua lifi i lunga le sharing, ma le talano ina o le mata au pulea. Sa pei sa amata i matai, o mai i organisations taitasi, mata ngā luenga, ia o le whaalapa putonga, ma le whaalapa putonga. Ai, o se taimo mua nei le ua whaalongo ai, ua lifi i lunga i le paia inga Palemene. O lona uinga, ua te le afianga, ia, il whaatino ina whai o tātou roles le peo na wawai atu i
i le whaamalau mai ngā vaenga lea ma lato whaiunga. Ua awhia ai o tātou fo'i tūlanga whawhaipule Palemene i le tāpena ina o swinga o tau. E mo i ala o lewa iai ia tāpena ngā tātou organisations o tātou mtanga luenga. A o le langona fia le ma loo tātou nunga. Ua sifi i lunga ia le level e talanoa ai, e whai ei whaiunga, e whai ei tāpenpenanga. Ia mo tilo la lea i le swinga o tau. Ina ia whamalo si ai le mea le tupu mai ai tono matanga luenga taito o tasi. E ati ina e a la tau, ma whai a la tau fuafuanga. Ai e pe e alu matuta ia ona ia i le pule maualunga. E ioe ia ma i uai unga e tā ua tele mo le fuafuanga. O mela le lo langona. Ina ua o mai le maota fono nei o le Palemene. Ia i lalo le whaatautainga ala ua fionga le whonga whetalai ma lo ofisa. Ai maise o sui mamalu o tātou Fonotaga o te manatu ua te le suinga o le ngata ua sui tau, sui o tātou langona, ua sui fo i o tātou tiute ma tātou mtawhai oi. Lewa ua whaopopo mai lea vaenga ina ia whaonga ina e o tātou tangata, i whainga o tātou whaiunga, i taimi tātou te talanoa ina, i mata upu o ngaonga matunga e winga le suinga o tau. Ia, o le langona na e whailo atu sosoane i foi, i le whaatau o ina o le au mai o le nei mata upu tono le tātou Fonotaga le nei. Iaso, manuia lau fionga, manuia lau sunga fono. Malo sa uno lau fionga le minsta. Ia, te le foi le sa unoanga lau fionga i le tūlanga le au le nei mata upu le watala no ina tātou sui o le tunu. Ia, e sa le lea sa unoanga le minsta o le o si tia i lunga le malo si anga o le ua tala no ina tonu le Palemene. Mele ia tāua tele le tātou fono nei. A tonu e le ato toa foi ni mafofau le finangalo nisi sui. Ia e tonu foi. O le tāua le Fonotaga nei. O le ua lunga ia tātou le tala no ina mtaupu nei. Mai tāua o na vai whatino. Mele malo whaftai whasoe lau fionga le minsta. Si tula mai lau fionga sui malu mai. Le whanga whalase la. Ia, whaftai mole. Awa noa ni tai au. Ia, ole langona e tasi e pe ona whaalia fwe nisi o suisu fono. Ona le tā ua ole nei fo i whamoe moe. Awai, ole winga ole tā ua ole. Ole tā ua vai atule. Te pai ole maota. Tūlanga fo i lele a tala noa fo i lele. Ile mo se awa noa e tala noa i nei mata upu i tai mea o fia i e tātou Fonotaga fo le maasani. Ale o mo ni lao e tātou te tala noa i mo ia fina ngalo ma ana i o mātou manatu. E la ngai so whatau waal tūlanga leo o sui. O sui sa whai malanga e whai ma sui o tātou Palemene. O leo maa atu e leo au wai maile. Le si sui e tau ana. Wa e whai nai au fisidi e fia tu sa o le sui leo. Leo o le paau mai. O le anganga e peo nei ai. O le tāua. So se sui e malanga i tua i ngā malanga whapene. Wai atu lau o fionga le whonwhitalai. E te tau lava o na au wai. Ia mao o mai a wale whenga iei manifestidi o le anfisidi ngi ai. Ne la o mai le nei i tu la. Ia e sa tau an whatau le sui na malanga. Ia se whanonga fo i po se whaatatianga lau fionga le whonwhitalai. Ia male ofisa mamalu. Ia tu sa le o mai. Ai awai e ngā solo umama o umai tātou o le tāua. Ia manino fo i tātou nei por kalame amata. Awal nau ta i ngā lea ina i tātou fo i mai. O ai e malanga, fo i mai, wha mala malama le tūlanga. Awal tūpele malo le o ai. E tau ona. A o le tūlanga e pe ona iai. Ia e o le tāua ia o le ua amata. O le amatanga o tātou Fonotaga ia pe ona maua wa e saunoa. Ia sa ngata mai le paia ina e sumalua. Ia o le foto a to e amata le o le nei fuafuanga. Ia e whaata waina fo ilo sui paua o lea. Ia ona na i o tātou motu. Ia whio mai motu le Pasifika o le pawai atu le tātou whawhanua
a fia uma tātou I lalo le CPA. Ia ona o le tātou o le matau wha matau ale a tātou o le tau o le tai o le si I lungo le sami. Ia a wawa ia tua I whaafitau li problems. Ia o le coast rise in sea level leading to loss of coastal lands. O le po I se feedback o nei mea e tātou te mauti noa ai wa mwhai ona fo ia whaafitau lia. O ale alawa e mai tauina a wawa ai fo I lungo TV wa whaasolo ai na ngoto I whai lalo ia e nai motu fo I o coastal land. Le tātou e maunga. Ia o to e lau, mani ue. Ia o le alawa whaasolo ina. Na wawa ai atu I le afo I le sea level wa whaasolo ai lunga. Ia o le whaafitau li pito I Silia leo na awhia ia na I motu o le tātou Pasifika. O le ai o se fuafuanga fwe, le se me tau whia ile. Le a whaina o le si o soasabi. Ia a o le pauale o nai langona e. Ia ai o le tāua I o le nei vaenga e pe on talnoa ina o le climate change. Ia ona ia awhia mai ale soifuanga ma le o langa. Ia o si o tātou watunu. Ia mai se whootai o nai o tātou nu atua oi. Ia ai te loa pauwi o nai manatu e pe ona avatu nei tūla. Ia tu sai o le tātou whaamomo. Manu ia lau whionga ili. Whamfitalai ma le. Po ia maulunga o le tātou Palemene nei tūla. Whaftai. Sa noi lo fiona le sui Malo. Ia o le ngoleu ta ua le swafa mangen se kati. Ia fa Malo Lua tu I lo fiona sui Malo mo le ia le mota. O mangere o lo awa ia tu le Fonotaga le steering committee o le tato milionga fo le o wale o avanoa le fiona le minsta. Ai awai mai se temi nei ona lo ia le siana li poti e fia present fo ilu mo tato Palemene me le ia vese o tofi ngalo le fia le sui o le taua fo Fonotaga o lo awai atu iai me le ia on sai pe tato ia e fa penala va winga ona tele fo tato ngalo ngo fai pe o to se sil mai kapineta mal Palemia ia ono lo iai nai Fonotaga ai ono sai tato o lefto a matal tato fono nei ia mo le anga iluma e ir manatu langa le wo tato temi tato te malo lo ai langa tato ia ro temi e langa tato to e luis tato li poti e fai pe tato fo men tato malo longa o ir manatu ia ole a tato malo lo ia tato morning tea I Taiao ia tato mai ro ia fu ro le o tato finanga fa dia ko e luaka ku li poki ai ka ke malo lo I le tas fu ia tato ia io to finanga fa dia ai o to finanga ta ua ia mai o lo fa mau uma o to finanga fa dia ia mole anga I luma tato Palemene o ien manatu ia tato malo lo ia se fai tato morning tea ia tato te liu mai le tasu tato e mata ia e lua isi kako presentations ka ole mai ala fa mai Apia tato pepa le Apia tato te liu mai so o role mai kako presentations e lua ia manangang fa lo O lawin siwa e au wala I se te unga tupe mo le lumanai manuia. E mo le puipuinga tau tupe o lo soifua, mai mawhai o na taunu no atu, mo so se mahua anga I te whina ngalo iai. Samoa Life, le insiua mo tangata nuu o Samoa. We're here to give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota. Vili magai le wa baua. Kopi banguele kapungia, koperi ro pe baua ngai. A feel my nei loyal Federal Pacific Finance no so mana onga tau tupe serving Samoa's financial needs.
Ia, e manatu la to am talial tato tato Fonotaga tato e alu la temi ona e faisitelo tato ngaluanga le toe ia ina ia mai fatino fol tato fa mo ne aso na le lua aso tato Fonotaga ne ia e foi manatu te le tato ngaluanga i fi fatino ai o e manatu ia ole to am talial tato il Taupulega na le forsanga fo ia fiong sui Malo ia le me tawatu lewa fo mo sao ia tu le mai le fiong sui Malo me le pate tu pai lunga ia ma mai fi so ni fa si manga so ni le taup ia fa ftai tele no fionga Fonotaga ia mo le avanoa ia e mua ia mat foi faftai ia ita to su fono sa fa pena awa ia tu le Fonotaga taua me se foi o le lipoti ua le mamia nei ai e fatopto petu se manatu taua ia le vaenga le o le polosanga le ia le fa upunga le leading by example tulanga fo ile le wale au mai folsanga e pito panga tia lava motu laiti ia po island states le lave atu im Samoa ai o le leading by example e ale manatu fo le tato e tate fiwa e fai ni mea le lei wale swing ol tau e tau tu ititi ai ia e lo o fa penana telenga luenga atu nu tele ia peta u ol fa upunga lea ia tato wope ai tato taulamua wai ole ola ia male fale tonu voi ia le a fia tato a tato wope tato taimua e uian lai titi ni a tato taumfainga ia lo ia ipea se tulanga foi lele ia so soani fai titi o afianga ia ole tau ole se fata inga o Amerika o se atunu e tamau ai ole ale tele o kidionga ma pidionga ma kulanga o kupe Amerika ere o mafai ya i ngai fa mau ala ai e kele akpa ka maliliu Amerika mai fa lave fa ngakula lo ka maliliu kaua ma me ye ngai na vu ko silsila i lungo TV e kasia se saunga se lo longa ya o ayafi ya saui kulanga fo le wa fa ya ele o misia se kausanga makulang fa pe ya ko kere kan ka afia ele o mfaiala ke lo se lengi ma ka ma ai ngo Amerika nga ke kulanga ia o ka ko e ngai mokula iki ia ole aka ke ka mfai ia se vai ma se ka ko fa ka vai ia ka fai ka la mua lead by example ole o tulanga o mai I faukuanga le ia pe se me fuli le mai ka ko ia lo ko ngor Palemene ia ka ko ka mfai a puki ma kaula mua e fauinga le finga fa vai mai so kula fong e isi vai nga le ke vai koi le fa pe promote a faunga o green policies ku so finga fa vai fu ile e a fi e la le si o manga ma le kula o swing o kau ma kula o fa pe o leo ke mai ka ia pe o mea umai ia kaula mua ku foi la in Palemene wa pe ngei fai koi makula fongo fa maluinga makula fa penga ile lua fes fulfare sa karimalo isa mo ile fongkanga lalangi de ka or sits de umai island states ole afo o lalangi nia sa ia ka penga ngar ka ko Malo sa ia kulanga le o ila lenga launch ai le sila le ka ko como fainga lead by example lenga ia le ka ko renewable energy lenga lenga como fai o ku le lua se fulu ko se fulu ua se lau pasenge ola ka ko le wind ia ole le fuinga ka kala lo ia ngale le pe ala I kwa ia ri paka ia aviola ia o kam foi fa ngale vai ia hydro ia pe o vai nga ia de ai le lua festival lima nga so ai sa fai ele fongo le ale la langi de kulang climate change le ka wal cop
i o i Paris i Falangi ia masa ia ka penganga ia ko ngor keimi le o mako ia i ko ngore mkanga luenga o ka penganga la le wa promote ngei ka ko renewable energy ia ka fiofi fa nganga o kiso ia o ngori mission ke le ka ko carbon emission de mafu mai i kasa ia fa nganga ingo ka ko swau mo kiso mo kulang fa pe wa kele la kampangi wa mai manga o fia faila ko e se vai ngai sola i fu vai ngai mai sungu mole ya le lapisi ia se sungu pa ka vale ia ma o ka penganga nga iai ia nga fu ka pengeka ia ngalia ngisio mea ia ai ia ke ngisio mea o kausanga fo le lua su lima pasi ai le regulation i le kulanga le o le pa wa ka wa e isi o le waste tire ia ai le lo o mo me o second hand fo le ia mai la fa waste ia nga mai la ia le security ia ka ngu mai ngeu o fa kau ia a ko i le kulanga sa o le second hand fo le mai nga ia o kile la kampangi nga ka ma fai au mai le waste tire nga mai le sungu ngei e mawai le energy ia sio ngalave e kere ai la le ka ko ka pongi e mit ia wa kiri nga ka udanga inga Samoa ma le mit ma ku inga e ma fuanga ma le o man ka penga iai o kausanga fo le sa foi fo ko ngal ka pengeka inga o mako ngal lue mera LTA ia nga makar ka ko the ride and drive lua fe maliva penga se di mafe ka vale ai o mai le fai ngal lua fe sufa ua o ilunga ile lua se fulu mon kupu afe ia ka vale wa vai number plates mo me fa penga le kaimi le nga ke le ale alu ilunga ole ke le ka vale sau al ke minga sa fulu ka usanga de maku ka vale fainga mai sulu ka usanga ia ua mako vai kula lua ko de vai nga le MNRI ia ua kupu ilunga ia ka fainga kai de me fu de alu la pisi ko fo la si de fia ngi so fa ia le ku langa recycle ia ua le ka u le mia for recycle o ngua ka un ka freight ia ule fai fu langa la u king ka vale mare o me fa ia u keden fa puku no mo winga o le si se fu ka usanga ia ua lo pe kai kusa ma ngua vai mo lu ngor ka ko la pisi le rai o denga ver fa ku ngal ka pengeka e au mai le valu ka usanga wa ke minga o ke le ka vale ngai ia va ku ia o ngor ku lalo fo ngisi o le akungu o nga mia ka vale denga lenga pa u mai lo ai valu o se fulu so o le fulu lu alo se fulu le la o mal kemingi fulu ka usanga ka vale ya ku silsila la ke do ai eu fui kuai mako ia o ke do ai o lu ko lu ka vale o ke vuis ka vale o ke nga ku e pinga o le anga ka vale ko o mai ka vale ya o ke de ale la pisi o vai nga umala ia e ke nga fa kupula ia ia fianga ai pe o kulanga ngai ka penganga i le Paris Agreement lua fe sulim ia o fa sa o pa ule mai sungu ngei ka fa energy ia mai se fo o ka vale ia ka fa ki mai ka vale fo wa fo ka uming fa nga ia nga alwela ia la pis do ka vale eu ma ku wa ke ra isi ai e lua ka usanga fe ka vale ava ku o ku ia ko mai fo des ka vale fo wa fe me waleanga ole kulanga i le mere ro fionga le ka ua i le kulanga le ka ko agriculture ia sa ia fikinga inga e le o se mea fo nga kai mi wai o lo ku le fo le ka ko au fai fakoanga ia fa lalo va makua ia e ko ia ka ko ia crops kai pe o banga makulanga fa pe ar kam fai nga sa kam fai nga lu fa kas le sai polo ke kizanga lu e ma le office fa koanga ia mission isio ka ko NGOs o le fasao o lava le la ai fai per fa koanga le saka o le agroforestry la lo le la mai de fionga ia iwava o le fo isa involve i ngai polo ke kia misia ia ko pele la ia ai alwe fo banga makulanga fa pe ngai dal sfa kai ngal le au ke lo e le isi sia wo la lo vo le usole fionga i fai pule mai yang wa ma mo ale asa ia e ilonga ma ubanga ko fai la ro ko ngi u me va penga ia ke ro pe nga fa nga ka lumua ngomba ia ke au pinka bu ka ai pe o menga fu le nga pe o fai mo manga ka ko kidia ko ale le la ia ia lu nga ka lu
paula le se nga menga e vaveng maku ku er ka ku ele ia ke de foi la ia le miki ia ele la ia maku ku le pepe ai foi ka ko vai kafe maku la fa pe o pe so ka inga umai o va nga ia promote le eco forestry ko pe ngiu ia ko va ko le ava ia alwe foi makalo va nga va pe nga foi le ku sa lai se uma bengi ia ola mo foi popo wa langa o ka vai ai I kere foi o maumanga e le ama se la au ko ku wai pe fia kere vai va ko nga va pis Malae va le me foi de ma ko ia o loranga nga se kalo ia o pere o ma ku wai de dem kuranga fa penga a pe ngai benga ide kuranga le foi de ia au ainge I wa le ai nga lulu e foi ia dem ka nga nga si manga o le aluaku ai kua ia la au ko ia o ma ko lai ku malo la wa ko I kas furu afer ma ko la ula ua baku ia ke le o la au mor kala fa kai e fikau ia o le pua ma la au fa penga ia kau pui ai foi le erosion le kuranga le o le I kai le nga kai fale kala fa kai o ia o la ala au ma kulanga au fa penga o ngor kulanga o ka u o la au ia denga ma wengi sio saunga ia mor ka pongi mko foi e waku ka ko e fa ngale o kisenge au me la au ia e waku ka ko ka pongi ia e fa ngala nga la au me le ka wai la au o la ko e miki ia ka pongi fa penga foi parpala o le kele la ka pongi miki ia o le lei foi nga o le me le ka ko o carbon credit desa ka u foi se ka si ka ko fonkanga ia ila le kulanga fa penga ia o kele le ka pongi storage foi le ka ko ai le release le kele la ka vale ia e foi la povi kasi nga me resource nga o le ka pongi e mo wai le mi fein le ia e afia e foi la si o manga ile le afaf I kai pela o kiso ma swa u me ia ro ia akele la ia ka offset foi le e release mai ia ko miki ia la au mar palpala ma kulanga fa penga le la li poki le lua fe sufa ai se me fast food 1 million a tons o ka pongi Samoa I le ele mala au ele I sa I ria ka pongi miki ia I amu ma sami ma kulanga fa penga me se vo io mangroves po ka ko nga kongo ia o le foi le moa le ako koa o ka ko ka pongi le release o ngale o kere ka vale ke pingi ka vale po se me ore ko ki ali mos fu afe pe ale I ka vale la we nge ke minge fikala ma lua fe maleiva di mafe o mais fulu lima o luas fulu nkup ia ke minge po se me ore limas fulu afe ia ka vale ia o ke roa o ku si kausanga pe lima se fulu oiduma pe lima ngai se fulu kausanga ia o ke le ka vale lo ka kai Samoa pe fa wa kulanga le pe o ngai mea umanga e kausosoangi le ka ko le ka mo fainga mo le kulanga o le swingor ka ia o ka fai le ka ko faingi ka ko kula fongo fainga fa vai ia fai ki ai le kulanga le o ka ko carbon emission no fionga e isi mera ki ale nga ma o ke ro e mangule fionga fionga minska ko ese ka ko wai e mau mai fa fo e sing vidi mai fa fo po ia le ka ko fa vai le fa pe o kalia ia lodi ma piki apu e mo fenga fa ko anga au se me ole lus fu kausanga e pe ale le kalia e kanga au mai fa fo ia ke le o mau kingoa pe ai skulanga fo le pe o vai nga ia ka ki kilo ia pe oi ia le fenga fa vai ia masia ka ko ka fainga lo ka fai kikia ia fianga fo le o le kau mai ka ko ngaluenga ma ka ko kinga ele ka faingi ia maranga fa lo fionga aftai ia malo sauno e tau fo le sauno nga su malo lona ia foi to mai a nga luele ele tanga luenga si so manga ia mole telefo talinga ni fo sili sa fa sili ni so o su malo ia tau fo le sauno nga le su malo il tato tiute fa Palemene ia ole sili polar tato tiute fai ia mole nei fa mo le pe na ele percentage le wa tu na mai ia tele ao Taupulega langa ia vanga na wa nei kabineta ia o funing dei ngalo tato kabineta ia mtadi ato toi mene
ia to afatino al te fono al Palemene al te mine ia le tatu no e presentation si nga fai mo le lato malanga tu fafo ia e pai fo tatu langona awa nisi Fonotaga mo le manai ia o tatonu lewa e yeses o ia si tule mai le ia si tot mo mola mo ia me singano no mel mo ia tule mai le fiong sulma o te lo fiong le on fatalai no fo sia no le nei sunga fono e fa so fo metal tala no sei fo I ole ni poti e pe ona ia ile fa nga malanga mamalu fiong fo isu mamalu Palemene e fa tau ia te ule tulanga ua tala no ina e la uia tilo ile au nga mal fa mo ole e pe ole building ole capacity o tato o taita ole atunu awa a ele tali tonunga foi le a lava le capacity ole fai pule ia ole tu malo olo ia te ia le authority en fai ia na ia fa antino nga luenga I tono lo na tu malo ai mai se foi la tilo ile tele o tu la fono ia nga I mai tono le tanto Palemene o tele au tu la fono ia fia ile climate change ai ole ta uala la ia te o Fonotaga nei ele ngata a mai tu la fono ua ia ile capacity ole fai pule e ma fai ai ona ia malama ia ona wa malama ua maua le avanoa e faasoa ai tonu I le whainga o le tonu ma le whai unga whai o lea tu la fono ma lea tu la fono e a fia ai ia si o tātou o tunu o le tā uala na ia tā ue mori ai fōlenga ngā whaafitai sui mamalu e tu sai fo I o le li poti e pe ona tala noa ina I le Fonotaga ia ono le tā ua I o nei mea o mea voi nei e wha sa masani ona whaatino I mta ngā luenga o tangata e o I fono ia no maile a whaia la ko presentation ia na tātou whaasoa lea I le tūlanga le au tele ia e maua I fo ia whingota ia wa fo isi sui malu e le o I to tonu o le talanoanga lea wa le mea mautino e tofu ata atou ma le area e specialize ele tangata ia ia ile fo ma ia ile fai fatoanga ia ile insinia ia foi la to e fito I tonu la to I nei mea o talanoanga o swing o le tau ia pe on tanto talanoai ia o le tau ala fo ile wa le la tatou te o itu o tanto itu malo o le tele o talo sanga ia pe ia tatou talanoa na Palemene wo mama ia e pe ia le tele o talanoanga o le tatou fataita ingo le si wall tele o itu malo e talo sanga e fai la to si wall ai asi sila le taimine o fea mai ei maa ia fai ei si walls fataita ingo uta ile tu malo o sanganga ua ta ua le tu malo tu lofo le sui mamalo asi sila ne uta inga I mea ia eli mai ei maa a umani na eli ia na ta otoa le ole o ni lua te tele ia la ua tele na piwa la foa ia tangata le tūlanga fole ole fe au le pe tau momoli ole tau mawhai e wha le leia le sipito ina ia saonga le mūla whanuo le costo ai ngalo o matua I te lea o le awhaina o le lauta tai pe foi la o le lua tele le I vai tele sa lau e mai e whai ai ia wha le leia ia whai ai tari ngalu ma Ono no winga ole whainga o le tonu ma le e fua I le whaipule o le tu malo. Le tātou te tala noe mea nei. Olo no winga e leo e fia tau sanga e whaatu mo le lua le la. A lea la ua le lei le tali ngalu I tai. Ua saunga le mūtai. A wā whaina la le lauta ole atunu. Tātou tala noe pe o le mea nei o le e contradict ia tu la fono. Moni le lei. Finau le anava le al tātou malo e whaatele whatoanga. Ia e isi whatoanga o atu atau le vaitafe. Au te tonu le tūla whono ale vaitafe vo ia le vaianga le water resource. E whaasa ai ona tā ina la au. Ia au tafa o vaitafe. E o foi lai le anga I atu maunga. O lo tau mawhai foi le ina ia
ia le sone e whaapitoa mo whaatoanga. Ia awane I whaaleanga ina lau whanua o lo apo le sua vai. Tātou wa'aila le taimine le tamaiti munga ma pāpā vai tafu. O le ale mafuanga. Ua le mawhai e la au. Ua le ini la au ia tu maunga. La tau o te whaia so o ale whaataita inga lea I. Mai taimi fo yo mātou ngā rurua fo I malawhionga sui mamalu mai aleipat. I le mele nei o le tā ina I lalo la au tai pei al mo le ta malo a voile o tona lomu sa la kapi aso ia. Tai me le malo si o le tama e 5 tangata fato atu tona lomu. Ia ai sau ia. Ia wale mwhaino na crashinga tangata mua. O le whaadaita inga na o le mene o le la au. A te tele nei timunga. Pa ulunga le la au. Pa ua ne lesi Lala. Pa ua ne lesi la. E o ane le timu I lalo le palapala. Wale iso na malo si e ta fia I le palapala lea. O le ta ua na o le fe au le momoli. E fa ta ua ai. Pei taila. O le atatou te ye le tula vono voi lea. E le o mawhai ona tātou whaia se tua o I le lei. O whele mea ngata I whato anga mai le mea e whaasao ina e mawaile sua vai. Ina iaua ne I tafia palapala ua ne I pāpā vai tafi. Ua a pāpā la vai tafi. O palapala umai a maira vai tafi. E a fia umai le whaasao nuu ia tai le ngata I whale. E peo nei vaenga tā ua na e tātou te whaatahua ai le vaenga e peo nei ai nei malanga. E momoli hule ngang whaftai lau fionga le Fonotaga mai se foi o le ofisa. I le whaau peo nei meo lau la ia fautuanga matua to anga e lau ia whaipule I wafu. Eo e whaitua I ngā vaenga nei e tahua. E tahua te le I le whainga o tonu. Ina ia umane le tonu, wa mautu le tūlafona. Malama umal Palemene le wa rea sa oe. A onga ma oe I Fonotaga nei. Whaasoa fo isi atu nuu la I Tōt Pacific. A o le mawai nei vaenga I. Wai pia o le vaenga whaingatā nei o le tātou. O nei mea o suinga o le tauma. O mene o le customary le ana tātou. E puleale to ina ia ilona ia lau whanua. Watu fo I le malo si angol tūlafono. E awane I o ole ia le tā le to ina ia ngai le vaitafe o le me pule le malo ia. Taimi o whainga luenga ia le wabena e solo muli tua ia. E solo muli tangata I tua I le malo si anga foi. Ono mea nei o pulenga o whanua. Salot o mea ho ia tātou te mana. Tau fun tātou whaso. Tātou wolo I tua e tātou I tu malo. E tā ua voi lea mo tātou whaso I o tātou I tu malo. Waile o mana. Tō telefo tātou I tu malo. Mana I o tō ina ma. Lo matua le tua ale whaso ia I le whaipule matulang. Ia ale malama le whaipule I mea whabene. Ia o se ngā luenga whaingatā. Voi lea mo le tau whainga. Ai tā ua e se mea ngā lulue umai le Palemene. Ia au hafo I le manui o seo tātonu. Ia whaftai tere mo le amanoa lau whionga le Fonotaga. Alo, ia, le au whaasoro ngā malama mai tātou mtaupu. Tā ua tere o le capacity building o tātou umalawa. Tātou malama le. Ia aolo in talo ina tulafono whapea. Ia ala uso tae mo le silfia. Al tā ua leo nei whenga malanga I whafu. Ia e whaasoa mai mo le ngai lumo tātou. Ia si tula I mansui. Vai monga numero 2. Whamaro whaftai lo sunga. Fonotaga sai mo le avanoa. Ia e pūpū lava se manatu. E re au ese fo ia se langona. E le tā ua fo i o le tātou mata upu. O le mea moni lava whionga le Fonotaga. Ia o lo mori mauina pēa. Lava pēa ia so uma. So mātou nui mōta a o ina sua tutu I tai. Ia wo o mai lunga le ala tele se tulou. Ia au se langona wo o mai lo nei sui. Ia fia whamawina voit whawhtai le sui sfono I forosanga manino ma le mātango fie. Au se tua lalo I lau whionga le taitai o le tātou Palemene. O le mai tau atu le I lalo le Faapotopotoga. E 5 ono I atu nu o lo iai. Ia fia I lama atu nu o Pasifika sfutasi. O se tua lalo o na le mai tau wina lava pe a mata for TV. Whalongongo voi le tioi. E le tamu whai o atu nu taitasi. Voi le wha leo le tā ua foi o le matau. Pe le mawhai ona so tai a pe o taitai o tātou Palemene. Ia maisi taitai o isi Palemene le tutonu o le Faapotopotoga nei. Tutonu o le tātou I tūrangi I Pasifika. E ave whaatasi se tātou mau. Ina ia tamwhai e se awala ia malosi le lei e le tātou mau. Ono e a fia uma tātou.
E le ngata i lea, o le sa ta ua voi le si sui. Ia o le maua voi te whamtalanga i lunga, pe ngata whailangi. E tolu sfutolu atu nuu la Haiti, small states. O le tutonu foi le li o lea, tutonu le 5 ono lea. Ia a tonu e mawhaina ngā lulu e whātasi. Ina ia whamawina. E paua le atu nuu o leo titilo le Pasifika o lo iai. Ia o a le iai ma Australia ma New Zealand. Ia pe o atu nuu te tele ia tutonu le Pasifika. Ia o le si vahenga le te le vole la tau sao. I le suinga o le tau. Ne i le fia awai. Ai pe le leile o whātasi. Se Pacific Stand, ia po i kaika i o le Pasifika. Ia e avelka ko maulea, whakaua i voi le suinga o le kau. Ia, mal wharo lava, whaftai. Malo, ia, whamawina. Malo, te tura mai sui o ngai whamonga numeru. Ia, whaftai lava i lawa fionga e mole awa noa. Ia, whatalo whatu fo i le tatou Palemene nei vaenga le aso. Ia, whamawina fo i le nganga whaftai e tusai ma le forsanga le usunga fono fo ia wan nei fa moe moe ia e pu lava se manato nei su usfono a sila I fo le porkalano le tato waso le lau pepano na lua na lo fa upu mai fa pe o le ase suinga o le tau e le vai leina na ia I lunga le mele o le afianga autu nei suinga e mafua mai I le si tia o le vevela o le kelopi o na o mai le lalo le si leina na I lalo ai peitai o fitaula inga o kasa o le vani monimo. O loo tau fia le velo la ua maitau ina le si. Ia o vai lainga ia lua lau fionga le fonga whakalai. E fia ave ise wha mamafa le Yesu is fongo. Wa a kako sila ia kungu ke kele o loo I fafo. Ia peo ia fua mai e le suing kele o le kau. Ia malfinga ngaloa o le akua le mwhaiongo suia ses. A fai I le whaafonga whaalongolongo fo I Marco Amerika, Rusia, Sainga, Iapangi. O kungu uia o lo Malo sile la kou whalenga o si oloa. Pe o I le mafua mai e le whasilenga le o le kasa o le vangi mongimu. O le fesilila, o le a se kua lalo fo I a se mafaufaunga ka kou Palemene ave le whaiki ki o le vaenga le o si ki o le vela o le kelope. A fai ele mawhai e kungu ke kele ngei o ngā whaikikia la kou whale ngausi oloa. Ia, o le karikongunga o le ngei sui sfongoea e fua ngei wha moe moe. O wa ele whape whako a whalongolonga fwoi le sui. Ia, ele whako a kupule o ngei fongo ia kungu e mau. A le ngau ka inga. A whape maua se fōrunga I. Ia wa ave sea fwoi le upule o a fianga o moku laiki. Le se so I foi lalu. Ia o le karikongunga la ngei susfongo. Ia ave se faukuanga ia kungu ke kele ngei. Inga ia mawhai. O ngā whai ki kia o lako whale ngausi oloa. Ia ma kasa fo I olo lako whaongainga. Ia ngā whakoa mawhai lea o ngā whai ki kia ia le vevela o le lama le swinga o le kau. Ia o loo iairika kou lalulangi e ki ngange fui o le afianga o le Pasifika. Ia I ngai vai kau ia o le mako sosoangi aku le ka kou makaupu ia mo whalo lava whawhikai. O, kai. Ia, se I tula mai sui o ngai whamaunga numeratas. Tai lau whionga mo le awanoa. Ia te e manatu e le se whamatalanga e toi whai le ua. Whapenao na whaalia fo I whina o le tō te lo sui, ia e mese fo I lato o lo I ele to mai whaapitoha ma sa ngā lulu e mea nei I le taumawhai e fo I hele o ngā o le siu manga. Ai fia whaamawina fo I le whaafatai e lo nei sui, te mai tai whai pule. Pe fo ana I ele fo la sanga I usu ngā whono sa whapenao na awai atu iai. Ma ele alo ese fo I se manatu, I le tā ua o le nei ma tā upu. O le tā ua wa e onga o na haafianga. Ia e meise o le tūlanga fo I lea mua o le saunga le mō I le haafianga o le soifua o si o tātua tunu. Ia e manatu eilo nesui. O tūlanga lava lewa mai o na folasia fo e nisi finangalo. O le tūtāua o tātou tāpenanga e pei fo I o na tomua I le whaamalamalameina I lau fionga I le whonga whatalai o le neimata upu.
o se tūlanga wao o na matuasi itia, ma whaamalosia, ma whaawau i taimi uma. Leisi mtanga luenga whaasolo i lea i tūmalo, whaasolo i lea tūmalo. Ina ia alu pea o se mea e awale whai matu. Pesa tūlanga ho isa yeile, tsunami lenga yeile ma. Kelo whaafi ia awa moua kufo ia ma kaule langonga inga o koe whaawau. Inga ia koe whawhango pea. I lukako wa kungu akoa, ia e meise o kupulanga kalapou, ia makako ka mai ke pe fo i onga. Sao noale whiunga min style ta ua mo lea o oina o whanau i tūlanga whapea. Lesi mea e kilo iai. Ia pe maka e pai onga kilo kako a kungu i ingi mea o lo o ngo maua mai ingi sosangi mai whafo. Inga ia mawhai onga whakaungu ngi ngā luenga o le a fuafua mga i le whaasolo le kongo le kungu. Ia ele ngā ka vo i lea. A whai e kau hoi ngā ieisinga se lengi mai kongo le. O le kako pakeki. E kuu i ngā ku e whaapikoa. I le makanga luenga lea i le mea mawhai o ngā whaawau ai pea i le lako ngā luenga. Ia wala vale kulanga o ngā lea wa kako wa aiange i swinga o le kau e leo se mea whaingo fie. Ia, male mea fui pe unga o whaalia ngisi si o whinangalo. Kako koe sila ma baba aile Palemene po o lea wa kala whengai a kako kula whongo o lo o ienge. Ia e meise o le whaaka kianga o ngi whainga whaavai e kilo pe iai kako ngi o ka ika i o lea kungu. Ia a wale saonga le mua Samoa mole anga i luma wa kat kongu fo. Ia a whaikako pongo o Palemene. Ia e kele au la unga ka ke mai ka winga ia kai pe fo loka sui le la ko se fo ka usanga o kaluanga fai ia o kangalu ia le o wai ko o fale o ainga ia ai o se manatu pupu le la o fionga fonga ftalai ia e fai atu ai fo isina sao e tu sai fo il tato mata o po lo te nei mananga falalo alo sao no. Ia, te mai tau tu lava e pe le lava wa tanga tasi tu saunoanga. I le taununga lava o mea o uman sauno e sui, ia a tono le fu mai tau atu. Ia, whatai tei fono. Ona e mai tau atu, ia o lo iei sa tatu ngauronga. Ia, ele tu alava o tau whirangaru. A le u tau maua mai. Ia, le pe fu sauno le sui fatu a maubi atu nei. Ia, o le lava o uman sauno e te reo tatu sui wha manatu mai pea. Ia, o le nganga la, ia e le tua ele fionga fon fetalai pe mo se avanoa ia tasi ale minute ia se tu lai mai lo fionga te le tua ngai paftai na o fionga fon fetalai e patalo fat mo fo lo fatu lo fionga ni Tiafau e va pe fo le Malo Palemene o tato wa fia o ale nei por kala metaua ia o se fainga fo se fainga taua fo no wa pe o le masani sai ai ana fo i mai fainga malanga i fafo o na mai le o lipoti ia nana forosia le mauta. Ai le tala noinga. E whaftai nei tai au. Wa e se tō wha. Wa mō se awa no e whatata no ai. Ia mau i fo e tāu e sau no ai sui fono sa malanga atu i whafo. Ma au ai nei fontanga tā ua. Ia mai loa ai. E li tā whawhau. Ala sa au i su fono. Sa au ai fontanga. Ai li tō whawhai whatata malo. O le me tā ua nā tai au nei la mātau. Malo whaftai lau fionga mai tō whaai. Ale mata upu pe na o mai lo no winga pe ya nga i mala vale ele mata upu la tele le climate change tu langa le so ya inga de tau o tato ye nei vai tau na o mai le faftai e fionga i so ya fai pule mal ne voi potita ua pe na o mai o tu langa ia mo pa u vo ya ta vale o le to fa ngai mo waste tires mai o se fa fitau le o le fa tupula ia pe tono tato tunu wa le recycle por to e avenga le to e fa liu ina im fainto nga o se ini spauta va fo e pe e tasia le fainga le mata o lo sui o le susungu ina le o pauia a tonu pe ini si alternative so le fa fo mai le e fionga le fai pule ia po fionga i fai pule sa usfono nei hontang pe ini si fainga wa me taunta tu tano ai mo practical solutions mo fo em fai on fatino
Le tāua nā le mana mia. Ina ia tu ina I lalo. Ia le vevela o ke lope pe ona e maria vo isa ona ngai si sui malu nei tai au. E la le tūlanga na pe wa pe ona si le fia. A sung pau ta vale matele o isi foi o ta. E ona wa pe na ona ho le ona release mai le kaponi la le miti ia le la au. Ia e nga osi mai ai le okseni. Le mana vai na tanga soifua. Ia wa pe foi man fetolo fi manu felelei. Ia e tāua la le oksene lea mo soifua o tangato le lalolangi. A lea on mātau atu. O lo whātuputupu la ia pele a asa ke lopi. O le ia mo ala fua o whātātitia e mo me Faapotopotoga Mulinu'u o lalolangi pa fono. Mi taupu tau sio manga. Ina ia o atu le tausanga lea wa pa uifo I lalo. Le vevela le kolope. Ai o tilo tu ana po le mo me o talafo ho ia mai fafo. O la sa fa ali mai ata la scientisi matangata ata mai fo I tau sio manga. E fallinga mai le tifa I lalo le aso ke le pole fai ai lunga. O le la o mata wina malala to sila. Por tausanga e lua fetul sfulu. O fa o popo le tasi tesi ma le 5 tikeri Celsius. Le vevela le ke lope. Awa le mea sa mata ina hoi lau mata na po whaari mai ato Indonesia mai sia tunu ia Asia. Oa whautua ina hoi le lunga o le tio ma I tangate no nofo I whale. Wau atu I le fast food tasi. Fast food whae atikeri Celsius I sia tunu. Ia I Southeast Asia le aso nafi mtalatua nafi. O matua asa o tātou I nei Samoa pe on silfia. Asa te la po tusfulua. To tas. Ia isa aso pe o aso fa pe masalo po lusul valu, lusul fitu. Tikeri Celsius. O no wingo le tau o le metau po ne climate change. Mo le soifua o tangata soifua le lalolangi. Tau a tele la ia le tūlanga mo le metau upu pe ona. Sau no ia na fionga I le e sui a fai pule. I le tūlanga la na o Tavale. O le recycle ta vale. Ia le hau tele o va I Samoa. A masala le o toi mouse time. E I mo me hoi e I atunu I fafu. E ave I mo ta vale la foa. Ala hau ngā isi mo tōtonga hoi ke rapua o e kakala mai lau kokonga. Mai koe whao ngā lau ta vale. Ale ating ta vale la toi. Io na velole o omi. Ma ave toi recycle. E pe e fallinga mai. E o vo ele nanga ruenga recycle. E tau hon su. Wa sungu le wa me fa usi le wa me. Ona vele to nga osi e sta val. O pe ai la ni si per fisini le fionga sui. Le sui a foi pule. Pe ni si o teneti so ni si a wala fo le te nga ai. E fa a tino ai a fufuanga ia mo le tu titi o le asa ma le vevela o le kelope. Ia wale ho tak tilo. I mo me ta vale ho ia le a fo le tise. Ia wala ni toi whao ngata vale ia lu pensili por kesi. Awa o ta vale na ia e feula maina mga osi mai le carbon monoxide. Tasi le kasa o ona. I le tono le sio manga. E toa nga I mo me o ta vale ia alu le tise. Alfa ave lave la o ta vale alu le tise. O mo maa. E le mawhai ona whaale au ngā inai. I Samoa nei. Ona leise... E leise company po se fale mfento recycle ma umana tonto ave faf. Ona e faia si a fo isi tu nga maunga. Ona fianga lo fionga fo fitalai. Ina nai mana. U faftai mo la no. Malo, faftai. Tu la besu va fontina wa tu tau. Ia pupu lava se mga kwani foi sai foi ole. Ka po foi pe un forsia. Mo mori langa fa ke kelele suis fono ma lewa ka ko mo moving ya lewa for sia me si foi lewa ka ko fa ka ngoinga ya I mka upu e pe nga ha ko va ye le Malo sunga fono ya ma le foi lawa mo foi nga ngisi va nga e mo foi se malama maanga e kusai foi ole ha ko wa ko sui Malo
Mo mua la o fionga le. O le kumalo le o whangaloa. O leo kako kalangoa e swinga le kau. Salo le kumalo piko i sili lea o ngā awhia i swinga le kau. Asi sila i ngā kai whale o lo mako i kumalo ako. Wa le mawhai on koe ko se la au. Wa le mawhai on koe ko se kalie. Wa le mawhai on koe ko se pulu maa fuesea. Wa le ngi karingalu. Wa ka fia i le malosi o le. O le awa e mesel sui inga e peo ngai ngei. Ulanga la le ngai fui kai au ngari ngolua markako fongkang. Mo le alfa afkai kere. Le fo moa lea bangoa. Mau ai foi ma fo fonga fakai kai kako sui fai pule. Lango kako foi kaun kau la mua. Ia kulanga e pe foi o ngofo sia ile. Fa mo peo ngai ngai yaso. Salo fo ke langa ula unga Palemene ngai. Le ala mai fai ala umau ko malo. Paua ia me ke la unga au wala karingan. Le vou go si de sila ye swing or kau kalwaingi. Le ya se ko malo nga fia nga fanga loa. A maka kwal mafale asa poloka ia. Fia yo le ku. Ai ma fu mai. Ai ma fu swing or kau. La una ku la lo ile. Pa ia fo yo le. Usunga fono. La le finga le ko mongi sia bango. Ma ngai le mai ngani sa sa ngo ia le. Me ke fi puli. O nge a mai se vai ngā kupe fo i lea whapengo ngō mai. Ai a mai wha grant. Ioi, e kau fo inga pua ngiaka e peo li kumaro whangaloa. E ave whai ma mori mau. O kere kong fo whapenga fo i a sio mako kumaroi. A inga kai lai fio mai le fio ngali whai puli. O ngā fo i o le inga kai. A le kumaroa ai o whangaloa ke enkalangoa ai. Ma ngai pēa ave se kako se li poki whapea fo i lea i nguu. Ma fio anga mai kumalo kai kasel ka ko o lo ke le na fianga a ko fa fa ngo fifo o sira sira e ia usunga fongo ia mai la ko lo ka pinga ingan fa mo le la fa fingo fio ngo me se so sanga kupi ya ki ya e ai ma fa ve ai fo yo nga so songi mai kumalo wal kulanga kelle nga lo panga ki ke le so kumalo ele ngaka o nga lo loko kimu te le awo ko si sira e whainga ka o ngai leo le leikari vai a whainga. Ia o ngai leo malpui puia foi. Ia ulanga i mawhaiong ko ai a la au. Ai mesia lava i a swingor kau. Leo ka ko mori mawin. Ia o whangalor keimingi sai ei vai ke kere. Pau ai o vai kuri mkai. O le keimingi. Wa kasir vai au whape ngai o ngala vai. O nga manga vai. Langa fo wai e le swingor kau. Ia le mele ma koe foi le kualaloi. I usu ngā fongo. E manga ia pe fa pe ka ko kalsanga ave ka ko kalsanga malos o venga se lengia pe foi unha kalsanga nga foi malo yo me ai le lava fa fonga ka ko maka kalingano awala pa wala ngere ku malo leo ki kerko e ma ko afia le swinga ka e pe si so me ku le ai mo le kwa fa ke ke dai ia ongol kulanga yo li poki fa Palemene le o sa ho ia feunga le kai kai ri ku ngai ia le ai le ko fa ia le mo mau sa mo ka ko mok dai le nga luenga ia le foi fi kai ku ngai ia le malo Palemene ia le ko wa aku fon kanga ia ku mau ia pa ko kala le mal fa lo malo fa tai e ile ska ko pe pare la so e fu so ta inga fa pe ile foi le tal tau pa e au ele manatu le te fono se fa uma pepa tatu fa nga solo tu desi tatu pepa ia on fa pena fo le on mo fo ia no ia o el manatu ia se tu le mai lau fionga sui malu mai tamatai mai le pata i tupa i lalo pe ese me te finangalo e toe fa malo sia mai sau no ia ele e fa mai na tatu pepa ia malo fa tsailo fionga fong tsalai tu sai fu malava no ia fa malo foi fa tsai foi sui uma sa fa pe ona fa manoto tsai ia au mai fol so an mal fa ala teleina o le mta o pupe ona tsala no ina ne yaso ia paula vale le meu tsto fi fa ma fa ina ona fasilia fa pe fa fe ona fo ia le how to save the world from global warming ia o pe ona fa sileina il mele fa nga ina pa tsa vale ia pe on tato silfia neta ia o tele ai na le to sunuina
Ia lewa pe on tatou tanga I awala mga ala. Ia lewa wha o ngai. E nai tatou tangata lewa o mau wha tau o mau mai ai tupe. Lewa wha ai teo. I le awala. Ia wa ta ofi mai ai foi le sunuina. A lewa wha o ngai. Wa le siala ngā tupe lea. Ia lewa mau mai foi ia sosoani a inga le tau singa o a inga. Ia mal wha malu sia lava pe on tala no ina le mele ole. O le tō ino la au, mai plant a tree, kauang te tō sau la au. Ia e tau fiofia mai ai le solo. Ia e mai se o le wha malu ino le ea. Ia e tau fi mai ai ave malosi o la. Ia le a fia i le kelope, i le vivela. Ia pe nana sina fisosoa ni atu le na. Ia e whaftai lava mole fisosoa ni mai fo i tu sai fo i male. Ta upi pe on tal no ina ia famania tele ale tu ne aso. Alo, whaftai, malo sa noe lau whionga le sui malu. Ia, tu sai foi o le pepa tu ina mai. Ia, le fuku mau o le Palemene. Ia, le lava sa wha o ngā tau. Ia, lo lua taimi foi o lua tu e se ai. Ia, mo ia Fonotaga tāua. Ia, o se whawhangu foi na ai nisi tātou sui mole anga iluma. Ia, whātāua tere tātou Fonotaga pe a tātou o iai. Me le whaftai tele a mo le pepa le fo mamlama sui malu le Palemene. Ia la tatu se atu tatu forsanga lona lua. Forsanga lona lua ia lau sauni me ia ia le fionga ia lima le manu, moti, ia moe mausu, ia lofa tu au. Ia ma siona, ia tu uu, ia me tau atu ia o leo ta pena mai e lima le manu, ia le la pepa o le la whainga malanga. Ia al temi nei ma la none lau fionga sui malu. Ia, e whaasalo whaasui lau a fionga e whongwhita lai. Ia, e me se foi le a fionga le minsta o a onga le minsta e to tasi mai ala tau e sifolo. Whaasa ua nei por kalame. Ia, e me se sui mamalo le nei Palemene. Ia, o le ava noa se i. Whai e sina fola sanga la ititi a ma popo. Ia, e tusa o le maa awai atu i le Fonotaga lea i Australia. Whawhisa i le ofisa o le fono o na o le tau whaasamoa ina o le pepana pō te noe le ilawa sou taimi. Ia o le ala lea e tālusanga atu i lau fionga le whonga whetalai. Ia whaatanga mai au se i whaonganga ngana e lua e tau whaawhaingo fie ai o na o nisi o upu. Ia ua fiu isu e pe whaafeona whaasamoa. Ia au te tali tonu lava lo tau wanganga malama lama. E ia le whaasamoa ina le tangata ia i lona maa whau. Ia e tala whea ngai tutusa i mali mata upu. O le wa umauna folasia le fionga le whangawhita lai le winga o le CPA. Ia o le CPA fo ilai ai mali Commonwealth Women in Parliamentarians o le Lala lea o tina. That group provides a means of building the capacity of women elected to Parliament to be more effective in their roles, improving the awareness and ability of all parliamentarians, both male and female, and encouraging them to include a gender perspective in all aspects of their role, and helping parliaments to become gender-sensitive institutions. The workshop we attended has been designed to help deliver on those commitments by the CWP and CPA. There are 4 dimensions of a gender-sensitive parliament, which is a new term altogether to us. However, the workshop focused on 2 dimensions, which are the equality of participation and gender equality policy, which is focusing on women's substantive representation. O le amataina la o le aonga sa whaamatala oto ai le polkalame whaonga ngaruenga o mai ona whaatino. E le Faapotopotoga o Palemene le Malo Taupulega. E taualatu le fesotaʻiga ma Fonotaga sui supono ata maitai o Palemene
o Malo o Taupulega i le mataupu lea o le amana ia o tulaga tutusa o alii me tamaita ia o te tonu a leva ona fai ia auaʻoga ia ae mo matou le taimina atu ai ia e tasi le aso na taumafai ai e bring up to speed ia matou le winga o ia terms ia pe ona tau fai atu e se talai faamalia atu seʻi faaogāga gana e lua o le faasinomaga ma oti la agaʻi i matauputāuea e lua sa faaogā o avanua tutusa e auai ai tinā o alii ma tamaita ia faapea foʻi faiga faavae mo le tulaga tutusa o lii ma tamaitaʻi i le avea ai o tinā ia ma sui auai e active pe iai sona saotaua i totonu o le palemene i lona tulaga o tetele sa amata i le folasaga tatou sa aufaia ona o le tulaga lea o tatou le atunuu muamua le pasifika ua latou faaogāina le tulaga lea iai le tatou faavae i le iai o numera e tuuina mai mo nisui o tinā i totonu o le palemene ia o se tulaga lea e fiafia ai pea auai fono faapea ona o tatou le atunuu muamua ia o tatou foʻi ua malamalama o tatou foʻi e telelu i tau o lea la ua fai tatou ma e faia aʻoga a palemene uma o le pasifika ma lea i tulagi ona o loo latou taumafai foʻi latou e faaogā le kota lea ia auā ia sui auai tono o palemene sui tinā e sepululua ia atunuu sa auai ia a o matou ma niue ma australia ia sa avea ma sui o le pasifika ae toʻatele ia sui ma isi atunuu o le lalolagi sa iai e iai india ma south africa ia ma pakistan e tuaeta slide lona tolu o le tau faamatalaina lea o le tulaga lea ua malilia i ai ia le commonwealth o le upu lea o le gender sensitive parliaments ua iai lo latou maliega pe foliga mai le tau i tua laʻitiiti tatou ai ona o le koviti sa le mafai ai ona o tatou auai luga o tele o fonotaga lea la pei sa tau avatu matou e tau topetope mai le faailoa mai o le tulaga le ua iai ia malo o taupulega parliaments must work to become gender sensitive institutions. They must actively champion gender equality for all, and to do this they must first acknowledge that issues such as parliamentary cultures, governing structures, facilities and institutional resources have the capacity to limit the equal participation of women and other underrepresented genders. O te tono mea wa tatou masani ai, I te tono le tatou, I te tono le tatou watunu, I te tono o tatou pulenga, I te tono si o manga. Ia e whapefo ia te tono tūmanga. E le nao Samoa la, ai e tele o atunu o le nalolangi. Ia pe o mea ia lea e la tau te maitau e tuta ia ai ia le tutusa o le au whai o tinama tama I te tonu o le Palemene. Just like lona wha. O le slide le na o le ua o le whaawinga tonu wina le na e Malo Taupulega. O le mea tonu le ta o le gender sensitive parliament le ta whai mea ina ia a vea tātou po o tātou o se tasio sui o le Commonwealth e a vea o se gender sensitive parliament. O
O le lato whaupunga na le mesa o le gender sensitive parliaments i whao ngā uma e atunu. A value and prioritizes gender equality as a social, economic and political objective and reorients and transforms a parliament's institutional culture, processes and practices and outputs towards these objectives. Ia o te se tonu na wa tawata tale winga tonu o le tūlanga o mea nei o le gender sensitive parliament langa au wa ia tu le whaasa moa ina. Ia nai au whainga luenga ia e pe e tau le tala whea ngai o le mele na le tamu whai e toi whao ngā malenga na peritania. O slide se tolu ia la suso o le tau lona lima o le tau whaamatalaina le na o tūlanga tutusa le awai tono Palemene e lua ia mata au putetele sa tala noa ina le Fonotaga le tolu aso. Tūlanga tutusa le awai tono le Palemene ia mawhainga whaavai mo tūlanga tutusa o li imata maitai i le avea ai o tina mata maitai masui i whainga awa o titele. Atanga ia i le whaasa moa na ua tamu whaile ofisa e whaasa moa atu. I le tūlanga tutusa la awai tono Palemene. Whapea mai, o ni awala e mawhai e o na filifilia. Vaenga ese o sui fono. Ma le tofia ina i le Palemene. Ma i le taimi tūla i mai e ia sui fono. E mawhai e la tōna a vea masui awai ao ngā. I ngā luenga au tua le Palemene. A vea masui ma whaaleo ina mana onga le tu Malo. Mata i tu ina ma le awai ngā luenga whai al Palemene. Whainga e mata i tu ina ai ngā luenga le Malo. Whapea foi ma le mawhai o na tali mai o le Malo. O le whainga whaavailo na lua lea sa aunga i eilea a oa onga. O le aunga o ngā luenga whaupu whai o Malo al Palemene. I le ilo i longa o e feso sa. O e le ata i mua. I leo na ia leo tūlanga tutusa o le imata maita e ala i tūla fono o whainga whaavai. O whainga e mata i tuina ai mo le manuia lau te leo sui au wai. O ro e whaikona whesili pe o whailoa manino le Palemene le nei tau ma whainga ma whaalia mana o ngā tina mata maita. Pe whaamata fo i wā mana ia whina ngalo tina mata maita. Pe o whaamalia i nai tina mata maita i tau nuunga le tau mawhainga. Ina ia whaamai o i o vaenga nei. Ai pe whaamata o lo tuli mata i tūlanga tutusa o ta maita i maali i tutonu o Palemene. I le whaia i o le vaenga o ia i lo ilonga uli ili. O le ei leo se whainga e whaawawa i pe i ngā luenga le Palemene. Ia la tau mawhainga mō le Malo ina ia tali mai. I mata upu mā ale nei. I le slide lo na ono. Lo le whaatula nganga le na tau o le mata upu sa tala noa ina. O le nei whaatula nganga o Faapotopotoga e awhia i le fufua ina suinga tala whea ngai. I se Palemene pe ona uta o mea ia lea o tala noa. O nga ia sa tau whaapupula mai a mātou. Ona sale i eini sui o sa moa sa awai na ua whai ia o onga ia tau gender sensitive parliaments. Ai, o le whaatinoina a wala e whaatinoina i nei suinga, ma le tau sisi o tūlanga whaatitia i suinga ia o le aia tutusau i tūpāwa li ima tamaitai. O le matafa ioi o toi whaatūlanga o i tūpāne i tono Palemene. O le ale to e avea lea o se avenga mamafa mo sui supono ta maitai. Po sui supono a li ima ta maitai. O lo o mali li aso o toa ai ole matafa ioi al Palemene. I le avea ima Faapotopotoga mo upu whai o Malo mo le whaafoenga o ia matau. O le slailo na fitula o lo i ei tūlanga whaatatitia lea, wa umana whaatatitia atoa le CPA, e Taupulega Malo.
ia tatou whainga whaavae ia po o mea ia te sau ona iai tatou te iloa ai o laua iai le avanoa tutusa e whai masui ia ma whainga whaavae e tutus mo avanoa tutusa o li imta maitai na elisi atu le pepa whaasa moa lona wha ia lisi le whaasa moa ina lea o le equal representation ia ma le gender equality policy ia ma le slide lona valu loa ona o tonu mai loa lea i le aunga o le o nga sa macho iai o le toi vava ai lea pe ina ua uma ona whaailoa mai tūlanga ia o nga ia ua iai te le o lua tau sangata luai ia sa vai loa le taula ia le Fonotaga whale ao onga i le ai pe whaafewhea e i la tau o taimua i le una ia o tūlanga tutusa o tangata uma ona whaailoa manino whainga e whaititia i le whailonga tangata avanoa tutusa i puna oa maisi mata upu e pui ai avanoa tutusa e awai ai tamaitai i totonu o le Palemene na whaapea fo i ona soa lau pule fo i sui awai wasato tele fo i ali isa iai le ta ua le hasina e noni o Caucasus o le whaasamoa mai i o Fonotaga au te se tonu o le whaasamoa tonu o le mele o mo whawhatui soa lau pule e sui awai le ta ua le hasina e ina o ni whawhalitui a tamaitai mahalii i tupa ese ma pe whea ona whaongaina mo le whaalau loa ino le amana ia le Palemene o i tupa ese e tutu size a li i matamaitai pe o le aunga le nā o le awa onga le sa awa ia sui ai o le isi slide loa lea e soso o mea nana macho po le sona nana macho maua mai i le whaasoa ina o manatu o atunu e se furu lua sa awai o le mua breaking away from the idea that gender equality is a women's issue o le tamawhele tata i ese mai pele manatu le whaapea ata uro le gender pe e automatically refer anga i tina ia ave ese le mawhauwhau lea o le gender o le mata au putau ia li ima sama itai ele na o li o le mele o le meta o le na mo sa maua mai i ave ese mai mawhauwhau o i tato o le gender equality o se mata o putau sama itai le ai o le mata o putau i tupa umo tato o li ima sama itai sa whapea voi ona look beyond numbers and towards the meaningful participation of women in parliament a tonu pi o tātou e tau whengai tonu i le tūlanga lea. Ia awane ia mamau sila i lo tūlanga lo ia nei e pei uana o se fuainu mera ia le titi ifo i le se furu pasene pe ona ia nei le whaabai. Ia tau a ua le maa noa le sao tina i tutonu o Palemene. O le lona tolu o le building a community of gender champions to advocate for equality. O le fausi ina leo si o manga i la towe. E whai mata i mua i le mata o pule nei mo le whaalau loa ina o tūlanga tutusa o i tūpā. O le lona lima, creating impetus for change in parliaments with low numbers of women. O le whaamai ina i se anganga ma le una inga. O una inga le lei mo suinga i tutonu o Palemene. Ai mese la tau lo maua lalo pele ai fo ini sui fono tamaitai. Ia ma le muli o le sona na o ina ma maua mai ai. O le whailo manino ma awai whaatasi ma tatou pāanga. O ma whaiona la lango ina ia tau mo whainga. Mo nisi eta i mua le una i au tūlanga tutusa o li ma tamaitai. Ona o lea le aso muli le aso rona tōlu.
Ia o inala leana au tasi umai atu nuu e se fululua le slide muli fa muli. Ina ia avele le gender equality statement a le CWP workshop lea i o le CPA. E whaailoa iai le unga fono le wo o iai ia le Fonotaga atunu. O le fautuanga mua. Commonwealth parliaments are encouraged to create gender caucuses in their parliament to advance gender equality and the gender sensitization of parliament. Ia atonu po se whaamalo si au i Palemene a Malo Taupulega. Ina ia whaia ni fono po whawhaletui a i tupa ese. I tu tono tato Palemene. Ina ia sang whaalelei ai le tūlanga tutusa wali i mata maitai. Ma le mawalunga o le amana ia ino i tupa o sui tu tono o Palemene. O lona lua o le sifa utuanga ta ua le au te iloa e a fia tele tato i Samoa. Commonwealth Parliament should have gender equal representation achieved through measures including a quota. Ona o le tūlanga o le tele o tunu ele ni suiti na ia na malili e umaya tunu e avele statement lea. Ina ia tatau i Palemene a Malo Taupulega. Ona ausia tūlanga tusa sui a wai o limita maitai e tawala atu i whainga o awala ese tala whea ngai mala tōfo i Palemene. E au fia ai se whainumera mawalalo. E whaatūlanga ina whaatūla whono mo suita maitai po le quota pe ona e li Samoa. Ia ma lona tolu e wha ia a fautuanga ia wa ave wha statement i o ele CWP i le CPA ma ua talia aloa ia fo ia tūlanga. O le lona tolu o le Commonwealth Parliament should create family-friendly environments that support all members of Parliament and staff in balancing work and caring responsibilities. Ia te lola e whaingofia le tūlanga lea o le fausia leo ni si o manga tala whea ngai. Lango isu fono ma le au whainga luenga. Ia e tau whawhetau i ngā luenga matiute. Ia whapea fo ia tatou matawhai o i tau si o tatou a inga. Ia ma le muli o fautuanga. Ia o le whaamalo si au le isu fono tamaita i uma Palemene. Ina ia actively participates o upuana sa whaonga so. E loa le sao tina, e loa le sao tina, pe ana o tatono fono whaonga longo. E loa le sao tina i tono le Palemene i lo tō whaali o manatu. E mei se ia i tū haafia ai ia tina mata maita. E whaamalo si awai i tina uma oe o mawhai o na sao i tono Palemene. Ina ia langona leo o tina i tono Palemene. E mei sene ia awai por kalame a o ngā Palemene a Malo Taupulega. Ia mole a o ina o tō mai e ngā whatia ma mo mia. Ia ona whai o leo se fola sanga i le tūlanga ia le pepa Samoa. Ila ua ia mai tau. Ia e peo lenta tō woea o le au vaenga le o le tūlanga le ilka pokuta. E peo le mele nana uma wa mali le tasi uma iai. O South Africa le sia tunu e le quota e 5%. O tina ia e le whaatusa ina ia tātou ia South Africa te le. Ia fo ia la tō o wala e whaiai. Lea pesa tau whaasoa ia le tūlanga le whai o whaalitui whaatina. I to tonu au la tō vaenga whaupu whai. E o e tau mawhai ai e au maini si tina. Ina ia to tele tina. I to tonu le Palemene. O le tūlanga lea i tātou pelona. I le tūlanga le Pasifika pea le tua. Ono se furuwalu ea. Le tūlanga le Pasifika. I le mawalalo o le sui
I tutonu o Palemene ia o Samoa ia misa la ona o lea ia le tatou tulafono ia o lea ua ia le Fwene umera pita o maulalo. Ia o le tāua le nā le awai Fonotaga o le watalia Malo Taupulega. Le whai o le kota i tutonu o isi Palemene i le Pasifika o ila lo Taupulega ia mai foi o lai tu i Asia ma le lai tu o le langi ia o sa mātou folasanga lea ia te tonue o le amala matiri ia pe a yeni fesiri ia na wata mo faile ofisa fa Samoa atu ia ti lo le to yeni fesiri ia mal fa lo lava fa fetai Ia malo fa tai sa no ele la ufionga su malu le manu ia malo amo le sao tato sunga fono ta o tele le tulanga leo le participation le awai le ngata o le awai ia awai foi ba for sanga malangona mamanatu ia fa pena na ta pena ia el to for sanga il to fontanga ia male for sanga foi piu ta pena ina mo Palemene ia tono le umanino nino le sauanga malama ia mona i tutaua ia pe na forcia ile tato mauta ia te tono foi e sawa o manino le sauanga ia ele tu ia lava ia to filangalo falia sui malu o mauta ia te tu le mailo fionga te litunga Whaftai rau fionga de. Whawhitalai whaftai fo i le fionga e tamaitai whaipule. Le li poti malama. Se tā upu fo e sinilo na tā ua. Ia misia ho ine i vai tau o tātou iai. Ia ua o le awhai ape o na silafia le tūlanga leo le gender equality. Anga i tonu a tātou 10% ho i lea sa whina wai. Ia atonu ai le umal malama umal na mta up ai pe o le aunga male nganga o le taumfai ina ia ise tatou fo i ngā luenga nga i le whaatawa ino tomaitai tonu o mōtu whanu a le mta upu lo whionga whonga vitalai i le o se mta upu fo le mta upu tele fo i tau sanga o whaatala noa ina i whafo tele fo isi mau semina sa ua i le tala noa ina nei lava mta upu o a se mta upu e tau tele pe no tala noa ai o whapupo onga o sa utala o isi ia o onga sa ua i whafo o le mesa matauina o le tele o isi atunu e le aini ala tuanga nuu pe o Samoa malanga nuu o le mea la walu matu whaasoa ma tau whapene. Ona anga i me lolo tātou Palemene. Ea ona tano ina lolo langa nu. Wa o tātou umau matai. A tala noa loa lai matai. Lono ina langa nu Samoa. Ea anga i lai tua ia fioanga. I sauwha inga ia fioanga. Tātou matai ia peo tūlanga i le toi tau whaamtalaina, tūlanga i whaingo sofa matai, ma tūlanga whapena. La tō ia e whaia tonu a whio anga taitasi. Ia mau tatu tūla whono fo ino le whapupunga, a le sofa matai te le sau wha il mauta nei. O le si lava e ngā pōwa ngā i e tanuanga. O ne e isi a whio anga o tatu tunu. E le eini matai tamaitai. E alo na winga e le ayala sta mai tai o nafio anga wa e tau wal palo te e o mai tonu motal ni. O isi a fio anga e mawhai petalia matai ta mai tai. Ai le saufa whai i tonu saufa inga nu. Ai whao ngā i tonu a inga. Ia mai se atulanga ese. E peila iei nei lave whapena. Ona o tātou e tātou anga nu. E so tai ma tātou Palemene. Ia, a tonu anu hono whaa, le mtai e mawhawhole lo loto o tātou nu'u mai tūlanga o mauta nei. Ia, ina la peye.
te tonu e le whaingofia mōri tū pāta mai tai. Ia, o le tūlanga la nā a o le sao ta mai tai, e tā hua teli. E tauana i ai tonu so se Palemene, e tauna i ai wae. E iei fwoi mta upu tau ta mai tai, e tā ua te tau on tala no ina i mau te whono. Pāti o tio le au te tele, o le manuia o se atunu. Wae tā ua fwoi le la topi to la au whatina. A meise le vau tina ma whanau, ia pe fwoi ma tamā. Tūlanga wha pera wha pupu atua pena se manatu a se mea fwoi le tau na manatu natu iai. Whaftai mo le amanoa. Malo, whaftai, malo, sao noa. Ia, wa au whoti lau tau atu tau fōmai. Whiunga whangtalai. Ia, tōre mai le. Se whangtalai. Se malo mo le ainga tai. Malo whaftai. Tai mo le avanoa. Nau whiunga te tei whono. Whiunga fwoi le whangtalai mota. E mori le whaftai le whiunga le suis whono sa awai atu fwoi le. Leu sunga whono sa moi le atu nuu le. Tu sai fwoi o le wha moi. Ne pupu asina ofisili masalo le tele o isi mea sa tau watu o ise vai vai ngor nei tu malo lewa sa no iai le tai o le tuangai pe o le vata puia foi le lo matai ma le no foi wai tatou anga no ia ia foi anga i fanua a fioanga pe o tulanga le sa no iai le fionga tai o le tuangai ia ele mfai suita mai tai ona no foi i tono o fai o no ala ofisili era pupu le vaenga le o le recommendations o le bullet point numero lua. Ne whapea me Commonwealth Parliament should have gender equal representation achieved through measures including a quota. Ona la ese whaitau au whai o te leo Palemene. E al Palemene i atunu te tele ova mare se laula au whai o suis fono. E fo i isi Palemene taila la taile lua se lau e fua il whaitau au whai fo i mare whiriwhiringa nā tunu. Ia, ai o mari tātou Palemene le pe umai lima se fumari tasi o lau sila. Le upua le wha, a vese wha mama for kota. Pena whaila se ala fua le Fonotaga, fo le fua i pasene. E ono le minimum percentage fo le ono tawa fia i tama i tai pia tātou tu la fono le na vavao ai ne 5%. Pena iela se ala fua le au whai o sius fono. Ia po se formula fo le. E fua la i aile e lai titi o tamaita i ona mana o mia. I le tūlanga le langa o le awe ar wha mafa le upu le kota. E pento tal no ingla sina formula fo le le titong. Ona ese le au whai ma le au whai o sius fono i tono Palemene. Pa wale o lau sin ma le whalolo lau fio. Ia, mana ia e tali mai loa le lau fio ngon sume malo e whengo fie fo. Tau. Ia, whawhisai ma le manoa. O le tali pupu ula wa fionga e. Sui fonga whetala i ele ai. O le mea fwina e alu e le whaupunga a kota. E tu ule whaitalia i le Palemene. E fua le au whai au lato sui. A wai au oina tele ia fwai numera. Ia, e le lope e 5% e uma e ua lua se fulu. Tina i se tahona ia i o le menana wha alo i wha pēna le whautuanga. Ona e fua lava le Palemene le tōtero a lato sui. A la wala toi lo umai se fulu pasene ia tātou. Ia mal whaalona lava. Mana ele, saunanga le tatere tuangai, tātou. O le ama noa leo tātou fo i tātou sui ma Malo Palemene. Ia tau fo ni tātou tala noa i tātou tu Malo mo tātou fio anga. Ina ia tu ule ama noa i ta maitai. Ia whaasuafa matai ma ia au waifu i tātou Fonotaga. O le tasi le tau o tātou ngā luenga. Manu lewa tu mai wai pēa o tau ho nei Fonotaga. Ina ia whaamarosia i tātou sui whaipule i tua o tātou i tō Malo. Mana ia le whaamarosia o le, mana ia le tātou whaamalosi. Tātou whaamalosi o tātou i tō Malo. Tu ule awa noa sa whai ei ta maitai i whono matai. Ia matu i eiswa whamatai wa matou i tō Malo sa loto ata maitai. Sa loto mata maitai le ngata o suafa matai. Ia ar sa whai foi whono matai. Sa loto al nei tū Malo. Ia tu te whona tātou.
Ia, ka wātori isu le sa no e sui man. Ia, pe isi te si whina ia se tūlai mai sui o. Palata no matasi. Whaftai la whiwhionga le whaftai mula wanoa. Ia mure kule nang whaftai le. Sui sufono mamaru sa awe tu Fonotaga lea. Ia moni mwhamaoni le lipoti mo le po le forsanga e peon forsia le sui sufono. Ia awa ia malo u liloa. O te le lope e o iei se tula fono al tatou Mulinu'u e. E le whaatau e ina ai tina tamai tai tono tatou Mulinu'u. E pe ona sau nola o whiunga le tūlanga lea. E pe fōringa o tātou nuu a tu tono o tātou tūmalo. Le mafua ai ona lea mana ia tina ai i mea i o tono whinga palota o whinga Malo. E wai moni ai tele o nuu e le mwhai ona ana vaatina i le umia se sofa matai. Ia whapena fo i inisi o nuu e le ise avanoa e tu avanoa ai ia se hawhioanga i tamaitai po tina e anga waa e o i pahinga palota. Ia pera o sa una langona ia i le tūlanga lea. O wao pe onu whaiatu te le lope i se tula fono tato tu ele amna i tina. E whaisau tala e whate tai o le ona o ao te la vea i tono komiti lea tula fono tu komiti lea e whai tula fono whainga parota. Whawai asu taluai sa whanga solo ai Fonotaga ia. O le tele umtanga luenga ia al Malo le o atu sa whaisu enga o lato o ori tengo o latori potiale leo kika. O le tele umtanga luenga o atu. O CEO o tamaitai. O le pulenga ato e atu o tamaitai. E tau leini ali. O le mela o te maitau ai fungale. O le esele le tau o tamaitai. Te lefo i o lato anga vaala e lato te mawhai e ona lato au sia tu langa o ngā luenga ia wha purisiri. O langa ana rangona iai i le tāua te lo tamaitai. O te lango inga fo i le lipoti lea i le anga vaa i o tina ai. E whai ona o ai whiwhili ai e whai maa. Toi whai pule tono Palemene. I e pe se o manatu na e lau whiunga Fonotalai. Lango inga ai le lipoti ale. Le au sfona. Ro, waftai. Ia, leo mai tau atu leo tu leo mani sui o. Mona manu matas. Afkai lau whiunga. Malo hoi le soifua mangui i lau whiunga Fonotalai wa pia fwoi pa i al kako Palemene. Ia ua whanongolongo a fwoi male to ai le whalasanga le tātou sui usfono. E le o raafia kele le kako Palemene pe o ia le sa whai mawhai aonga. Ai le o raafia kele ia kako pe o le ai manga ia lau whanongolongo langa whalasanga. I o kako le u whai mawhaka inga i kokongo le sururua kongu lea sa awai. Whaukuanga fwoi la ia wanga abea. O whaukuanga i le lei se fururua la. Ai le lei le kakou kungu ule mele iai. Wai, ulanga ese fwoi le kakou system le whao ngai le whainga paloka. Pe yung sa wangis. E kakaunga e alu le process le o le makai. Ai le o iai ma se kulanga hule o wao i ai se kangaka e onga o mai i ko kongo e whai masui al Palemene ki ngā. O le ai kala le wangoa i kako ki ngā e. A o me i o ke vai e kwai i pe o le manga o e. E si i kia le kulanga o le au whai. I ko kongo Palemene uma o kongo al Commonwealth. Le ngaka i se fulu pasenge, le manga ko si ilunga, le ka ua mai, le mas fulu pasenge manga o i a safa. O inga le manga o recommend mai. Ia whapenga hoi ka kou ia si a kuilunga. O a mai ai i whongokanga ngei. Le aunga le kua. Ia e māngai. Ai fua foi la ka mau a inga o ka kou. Penga whakia. Ia ale mele le ia ngei.
Pe karikongo kakokungu le fai maisi fe kupupula I Palemene. A wale filifili o kako kinga ia le ai kako lo le kako sful pasenge le fai. Ko lua kinga ia o te mai ta ia o sao mai kongo le kako ngumela le. I ko kongo le kako pai inga ngi. A o kua voi lai mangkua voi. Sa fa sa ia so ia so se ngua sa le inki nga makai. Ai sa ia le fongo ki nga pela le o kokosi e kaukama. Sa ia le fa fa ku ia ki nga ia. Awa manga wa ki nga se ulu mo ku kongole. O le fa fa ku ile ka ma le ngofo sa fa inga le makai. Ia le a sa o mai. Ai anga fa pe o la ngofo fo o mangu ka fa ia ku ngai. Fa ku inga se ma fa se fa le o ki nga ia ola ko a sau sui o ki nga ka kasi fo ia mai. E o mai e whaile la kou me le whaamau kua kiria. E rao mingala, 5 su kasi kama, 5 su kasi kinga. Si ke I ka kango kuala e whaamalie aku le mere. Ma se ka ua kui o Commonwealth. O Samoa la, ia whaula. O le fwoi mai a ilunga I le me whiriwhiri e kama. E manga oa ia kia ula ia. E ka ko alu ia mele. Ka ko alu ia I ngai ka ko mele fai. O le ale le mangai. O le ai mangai. Le fo ku lai mai le. Ka mai ka I e fai ma ka I o Samoa pa mia. Ka si le mele fai lo ko. Le a ka ke le o. Ia ma se fa ka wanga vale se nga o sesi. I sui ka mai ka I ma sui kinga. Ale mele o equality ma le si whaapunga la ki kia wha mole nau sunga le mai participation of other underrepresented gender. Pe ia leila ka ua fiofi mai maisi ko inga gender ia I whafu. I ka mai vārea. Lenga wa ese le interpretation la ka I whafu o mea gender. Si ka wa aika ko ungi ka ko wo o mea. Ungi ka ko Faile ya kungule yu kandari ya ngi mfaka inga le lei. Mbengi. Ia, pe o saka ika le kukuala. Ane maa ia ka komere ka kia wai malanga. Ia, whafkai mole. Usunga fongoli. Ile fionga ka mai kai whaipule. Ia maresi ka mai kai whaipule le oi. Ari whaipule le o le lava mai. Ia, manguia ka kufongo. Alo, waftai. Ia, malo wale, fasoa. Ia. Te loa oi, ia, te tule mai sui o sanganga no malua. Tari wo tulai atula wo fonga, o whianga fonga whetalai. Ona e a fia tele le tu malo le nei Taupulega. E tolu Nu'u o le tu malo, tasi le Nu'u e le mwhaina matai se tamaita. Ma leisi Nu'u e mwhaina matai, a le mwhaina e sori le sauwha I ngāri I whaipule. Rasa tau mawhau ai ai. O te tau fo era ofisili lea na a matai. Whape wheo na tātou matai tū mai roilo. Nei tau aru manga uma. Wha malo o le Commonwealth. Whape wheo. Ma nei e il finangalo wa uma na whaadia le pepa mua mua. Le fo usau le pepa le nei. E tū maua la ofisili lea. Whapewhea na tātou matai tū ma tā upu nei. Ma tātou tuli loaina. How can we monitor and evaluate? Wa ale mawhain tātou whaia le tūranga lea. Tūlou le upu e toi a te au. E a e fua le whaiva. E le aise taunu unga le leio mene. Wa lea na sau noa nisio sui. E leo se mea fōwia ma tā upu. Lala leo lo wavetula I atu. E le mawhaina mai si nā wanoa. Se I soala upule a fio anga I msar pe sur lima pe sur fitu. I a fio anga lea e maua le mea lea. E whainga leo le aio ni matai o tamaitai. A tātou wolola I le tūranga lea o tātou criteria ia whātati a ia suenga o se 4%. E mawhai ona o whaapeane ma rea nganga maulalo tulau.
ua whailonga tangata le tulafono, pe au mai mato I tu malo. Langa ua noa tia le a iata mai tai le nei tu malo, e sao mai maota le nei, ona criteria le iai te tauna matai. A winga I o soifuanga le fausia Roma se aso e tasi. Tato a mata mai lava whapea na whau le tato Palemene. Le lava ala ua tato wanga I pea ma sila le mu ma mata I tu. Ia anga ma whainga whaatemo kalasi. Ai moni lava niso saunoanga. O afo I whainga mai whafo. Tato te fuafua maanganga pe tala whiangai ma tato tu maanga wha Samoa. Pe o tasi nā vaenga I to ai mata upu wha pe nei. Ai ua manai a tele le wha ma ite mai o lea usu ngā whono. Ai masalo lea tu whesiri ai. Ua me tau ta maitai. Ai arwe marisi sui o lea di. Le masalo ngai I ua maiso na sa ua manai a tele fsoswani a tiri am ta upu lea. Ia pena na usoso atu wha pe nā ma whalo lava. Ia, atono leo. Tō ngare, fōwhetalai. Ia, sei tali mua tu ai le langa leo wa whasoa mai le sui mamalu. Sanganga numero lua tu langa lea pise I o le a pi o le a sai mai le Palemene. Ia mana tua le le sui mamalu. O le o tu la fono. Ua whaatanga ai ia tina e swafa matai. A swafa matai rua ua whaatanga funa a wai fono. Al no. E al mela na le winga tonu na al tato mta upu nei. Ina se fai se tātou ngā luenga o tātou whaipule. Se o tātou whaswani o tātou I tu malo. E tu langa lea, ia leo tāu fia e le tau tu malo, lea ia tau o tina. E tau na sofa matai, e tau hona au ai whono. Ia sisirfo o leo wa te leo o tu malo, leo o tala. Ia o lea mai tau atu. Ia nei te wa e lafo mai le Palemene. Ia le tiute nao tātou tu malo. O le malo aia le tala tu la whono. Ai mafua mai o tono tato fioanga manu ia ale tu la fono ai ale o telenga le malo le fatanga ia tamaita e sofa matai ia sofa matai lo tamaita ile nganu fa Samoa o sa fai foi fono matai ia pe o se taliatu le I lo fionga su mal je tu lai mai Moni le leile saunoanga la ua fionga. Ai pe o le tūranga le whai atu e. E fo I le si tūranga option whaina sila I le Palemene. Pe mwhaina whetu na I fo I le tūla whono. E mwhaina sao mai to tono al Palemene. Ta mai tai e lo mwhaina matai Nu'u ia. Tasi fo ina uala mwhaina sila I le Palemene. Ona tūlanga whapea. E ia mo mea tūlanga onga o tātou tūmanga. E matua whainga tā ia ona di diu tūlanga o le matai o tamaitai. Ai a maufa da sina vanoa ave iai le faa mafa foi a le Palemene se tūlanga. Se iso ala upure I foi la nu ia mai tu malo wai le na o matou. O la ia mai si nu ufa pena per fa peto sfulfitu nu o Samoa na ia fia tūlanga fa pea. Ia. E whengata te le tūlanga o te lo al matou nu o makua whenga ka kala mele ia whenga o le matai o tamaitai. Wai fai o tapu whapea. E fai foi si whewhewe o matai te tala tapu lea. Ai pele mwhai na whetu na I fo le tūla whono. Ina iai si the but exception to the rule. I tūlanga o nuwa whainga tā o na matai. Ia o wara ese umai e mwhai na si sida iai mar wharo lava. Kalo whai sore, ia. Waku ere kalo whai. Ia si tūlai mani sui ele. Mai ana lofi. Aftai ai lau fionga le. Whawhetalai mo le. Awanoa. Alinga fia longo lava le. Saunanga le mauta I tātou tau. Aftai fo I Mulinu'u fo fuanga wale tātou semina. E mori fo whawhetai le. E le usunga fono e peo na saunoa ma wha malamalama tūlanga o le autu o le Fonotaga. O le anganga fia lava I a te au lava ia. Se amu ia tātou. Amuia tātou no nofo ma whiola mai nea tunu. E le upu foi le masani ai le tātou tunu Samoa le tunu wa umana tofi. E mai ai le ta mai titi whatoa tau a I lunga. E au mātutua.
ai o le nā tofi. A tātou whiola mai ai. Nei se mea ngā se, alua le tangata ua iloa lona tūlanga, ua iloa le me nofu ai, ua iloa na ngā luenga. Ala le mea le o tātou o iai. E ia o le tātou ngā luenga le whai le maota, le whio. O atu la fono, a wā le atina ina o le tunu ma Samoa. Ai a o ai na tātou manatu e teu tu la fono, teu wā. E fua i swinga, e fua le vai tau ma me tutupu. O le tūlanga fia lea, ma le whaingo fia i no manatu. Lea ua tala noa le neim tā upu i Fonotaga le larolanga. Ia lea u whaafonga, lea u whaafonga. Wa a vea le tātou sunga fono ma whaataita inga, e mo mori atu iai le tūlanga lea o lo iai le tātou atunu. Le nganga whaafitai lea. O le tātou matunu. O na o le tāmua lama o tina. O wā e pēia na maua. E ia i sinu o ma lātou tapu. E le mawhai o na whesopa. A iei fo isi ala alfanga mai se a whioa. E se ale nu o whaletua matausi. E se foi le nu o li mwhai pule. E uia ina le tutusa. Malo si anga o nu uia i lua. Ai ala na vai whapea. Ona o le tau mo whainga ia matua mau popo. Ma ia le lei, ma malu. Le tūpapa ia, ma le tūpā malos. E tūwhatas, ona maua leo le atuanga o le anga ma le nu. Ia, e le whai atu se tala la uwhionga le whangotelai. I peiona maua, ia nisi o whinangalo o wā. Ale, ta inga ma le tau singo nuu ma whioanga. Le ale leo tātou wai ai. Me alama lea tātou te manatua i le whaamu ia lea peiona o tala noa. Samoa. Tātou o Malo Taupule le lei. Tātou ola le whainga Malo wha Democrats. Tutusa. Le aua. Ma oti a le mta ngā luenga tinamta mai ta. Kono le tāua. Tāua. Tā ngā luenga le Malo le ua. Toa tele ia. Sui tinamta mai ta ua. Whai mo whaunulunga mta ngā luenga. O le sui a inga le nā. A le nganga whaafitai i le tātou usunga wholo. O whalasanga i whautuanga i nā mai. Le ua mai tau atu ia pēfu o na sāng no nisi o sui o maru. Ia ua whai o tōuma. Ala whai na lua sunga whono ma la sāng noanga. Pēo na sāng noa la ua whionga ini. Sui sāng noa wale whono lea. Ia le ua whai o lua ma. Whai a onga ma. Abel whautuanga. Ia me moni aia ele mo tātou. Le ua momori atu i le sunga whono le. Lalulang pēo sā mafutai. Ia, le tāua o le mea leo lo iai tātou. Le wawe le tu alalo. Ia, e whaavai i mea ia e tātou te soi fua maolai. A wale whaatau ino o le tu papa ia ia tau tulo fo i tinamata mai tai. E peo le ngona fia le nā o lo tula i atu. Ia, ona o le tūlanga e peo na ia i le wha moe moe. Ia, usai ma le nipoti ma le tātou mawhitanga le nei aso ma le nei tai au. Tai lau whionga. Alo, tai. Malo sa noa le. Lau whionga sui malu. O ana alo whina mo lua. Ia. Situ lai mai sui o. Wala taim samta. Tai lau whionga le. Fong whetalai mo le awano ne fo itu malo. E pupua se manatu. Mo mona mo le atu le nganga whaftetere lau whionga le. Tamai tai whaipule. E tu sai male ni poti mai e ama mala malama le lua usunga fono. E whaftai fo le mai ta watu le usunga fono. Ia o le na whaile le pepa le tātou atunu. Ia ma le fōua fōringa mai e te lese au ngā o le pepa tātou atunu o Samoa. Nis fōi atunu o sa White Fontanga.
Ai la mai tau se manua a le sao mai la o fionga te mai te fai pule tono al Palemene. E a lewa o sao mai la o fionga lewa via ma usu fono o tato Palemene ne foi fontang tau. E pe o le tu le e tate fia ai, mo ta mimita ai. O le foi sa tato pisa o le tūlanga sai e na o mawhainga pārot. Ai o le e tūlanga ese Samoa le foi e vivi e atonu o le Pasifika malalang. Le tūlanga o lo e le tātou tūla fono le kota. I la ula vai. O le tūla fono le o le tau atu e lalangi le tātou amana ia a tidi o tina. Awa foi ale lava se fulu pasene po le ono tina i tono le Palemene. Ia ona faa atoa le. Ai i lau, le foi tau maua inisio faa soa. O le foi e review le tūla fono whainga pālota. Ai le mai anei pai. E le foi tate maua nisi whamatalanga e si le toi ave ese o le tūla fono ne o le kota. A o la wa mai tau. Ia o se whainga le leile e mawhai ai ona whaatupula ia leo whainga o tina i tono le Palemene. Instead o se fulu leia. Ia mana e whai o atu whaile review le la whai o tu uluna 5%. Ia matua whaatau teleina tina i tono le Palemene. Ia paua nao le mea tau whai fufua ia. Ia ele lama stama o a inga e. O le tātua tunu e totongi e ia. Ia le Palemene pe a whai e o le fitu se fulu, le valu se fulu ia nu melo o whai pula o le mota. A e tā ua whai le tu alalo lea sa au mai e sa nganga. Ia e sa oi o tele o nisi nu e le mwhaina matai. A o le mamalu ia o whai ngā nuu a matai tono so se ala whanga whapena whai ta maitai. Si fia whai tōru a whai ngā nuu tono so se nu. O matai o tamaitai ma le au manga. Ia e sifon mana ia pe a whai e mose awa no e sao mai tamaitai tu sa pe le matai. Ia wae o le tau te whaalo alo i le tu pao tamaitai tono sao whai ngā nu. Ia o se awa no le leina pe a whai mwhawhionto ti tiro i se suinga o le whaawai matu la fono lumana. Ai pe o le anganga na e matua langolango ina nei tu Malo. Ia, le whaatua te le ina o tina i tono tātou Palemene, ma le anganga whaaloalo, whaaftai. Ia, o te whautuaina, ia sui ma malu. Tulanga leo tātou o mai e o mta upu tau mate, ma tau whaeloa maini suinga o tula fono e le talia tātou fono neia. Ia mawhauwhaunga fo i e mai whapeo le atupu. Le ai, o le whaipulea i e talanoa i mea mamalu, ma mea sao, ma mea o le atu. E fwere le o lo tātu whea ngai. Ia e o fwere i tātou talanoino o tūla fono lo e teimine. I tau solo mo fwoi tātou. Ia ona tātou whamamaruina, tātou tūla fono pio nei ele. Sao tonga le i nei o te maitai. O le lava i e sao tonga. Ia e manaia le tau le o menga le sui o sanganga numero 2 se ava noa. Ia e mawhawhau atiri e o tātou. Ia a tātou talanoa loa against le tūla fono lo ia o tūlanga na o le e pole ele te fono. E o ngāko so atu mo tātou sānuanga. Ia ina ia whapenao na wha tāu e nai tātou tūla fono lo ia te minei. Se tūle mai le sui o whalanta numero 4. O stai lo fionga le te fono. Lo fionga le Fonotaga. O le awa noa. Ia, o ilumo le tua nei tai au. Pe ona si ewi inga mali. Whaftai tātou te mai langi ua. Ka ngā solo tau manga o tātou seminar nei tai au. Ia, e mole tua le nganga whaftai i se fono ho e ai ia rato forsanga pe ona yem tau po nei tai au.
Alo fianga o tula ia tu ona o le ta upo pe ona i luma mea nei o le. I le lolo langi il taimi nei. There's a lot of changes. Mai o te loa fo o le ufa pena le la sanga wo o iei le tato tunu. A meise le tato malo. I tu la fono. Ia e meise fo i o tulanga lava le le tau mawhai mai o ta maitai ina ia tutusa mali. Whapena fo il tele o tunu o laulangi. Ia si sila fo ia tunu i o laulangi le ua whaatanga le whaipoipol ta maitai mal ta maitai. Whapena fo il ta mara. Ele ta lia tātou ngā mea. O tātou o tunu. O ia tātou tu la fono. Tau fo in tātou whaalalongia. Tu la fono o tātou malo. Ia mese fo i o tātou tangata wa. Ese al system le o lai tātou. Tu lou. O le soifuanga whaal matai. O le tātou atunu o mo le tātou nofo ai. Le tau singa o ahinga. E whapena fo. A o tātou tu la fono. Ia, o te lo le o ta tu la fono. Mo le lea sa no ngalo fionga le Fonotalai. O iel tu la fono mwhai ona ma whai ona e tau wā whai ngā palota. Po oil ta maitai, po le alawa, la o e matai. O mwhai na ia o le tūlanga ia pe ona o tūlai atuhei. Ia o le ngā luenga a tātou o whaipule. E meise o tātou whai o matai tau si ainga ma tau si no. Ina ia o tātou sosoani le tūlanga lea. E pe o le nganga tonu nā o le tūlai atu lau fionga ma le whaalo lava. Ia o nei asa ma tau manga o le. Ia lau te watu o la kākaimi o tātou malo longa lau fionga le fong. Ia e moli atu le nganga whaftai. Ia sei fuma nuia le tai au. Alo. Whaftai. Ia, tonu leo maua mani sanoanga ale tūlanga tonu ana nā. Tātou whaipule, tātou ngālo lue mo tātou tū malo e nei whapena ona. Ia ona halo ia tātou tūlafono leo pasia malo ia tātou tunu. E tūlanga whapena ina ia maua pēr le awa noa mo nai tinām ta maitai. Ia sa whai ai i suafa matai. Ia whapena fo i Fonotaga tātou nu. Ia mena ia mantua foi o tulafono le malo e ustai uma ia tātou fioanga manu ia ia tātou tulafono fa fioanga ia e tu mati ia le tulafono o pasia le Palemene atua nei o lo Yesu fai pule uma le tunu e te tau nalo ia uma lava e so se fioanga ia ma so se tu malo o le se senga nao mea ia le tau le tātou fai pule ia tātou taltalanoa ia tātou tu malo ia ma ave ia le fa malosi ia walava le sauta o tina ia walava ia suafa matai e mese o saufa inga a tato no ma fioanga ia o ti lo le wa mai ai i tato tano ino nem ta up o le fo manino le forsanga al tato suifa afta ia lava i lau fionga li manu ia pe fo to fa ia tu salu pepa le tu ina mai ia malo a whaftai, leo wa malama, manino o tātou Palemene, ia i le tāua fo i o tātou Fonotaga e peo na awai atu iai, malo a whaftai, fia lava e whaalongo atu, ia o matua ia o ngā tātou seleni o lo tō malanga to i wafu, ia ma whatino o tō Fonotaga, ia ma tapu e maini mea o ngā, ia mo tātou Palemene, e ne whapena tātou whasoa atu, ia tātou fioanga, ia wala war fata we no nem ta ua e pe na ye tato CPA mo la ngai luma ia ona le tato pa ia tato taimi malolo ia ole ava novo nei tato te malolo i fa sa in malosi ia wala so taiao tato to fe lo taiao le afoliva i le tato a fa mo ta e tato forsanga le ua pa u fa malulu atu ia ole lava le taimi fatino ai ale la fatino uma tatu forsanga ye to ile so tae ia la fu atu fo ile lo to pa ia mo lo to malu wa taimi fo nei tatu malolo em tatu mana vo le so tae ai te tolu tatu forsanga ia nei ia fu mai fo e to fina ngal falia ia mo tatu Fonotaga nei ia mele ia wa ta pala o fionga sui Fonotalai
Ia si fai mai le tātou Fonotaga nei aso se talo. Ua e whanua whatama sola li inga lau Palemene le li ie. Ua mai a fo ila mātou ngā luenga sa mātou urfale mai le taalingolingo lo maota. Malo mātou le a toa peita. O lea ua maua o mātou manatu le li ie tu sai o le folasia. E sui sufono sa awai atu I Faapotopotoga le li ie o le lalolangi. Na ia se I o mātou sa ili ai. Ni o mātou manatu a wale fauwhawina o lo mātou Malo. Whawhitai lo awai mai ia I mātou la mātou ngā luenga le li. O mātou mauti no ai te leo tu lafua ina I mātou loa nganga e taito loa ina I mātou. Lo mātou vai ma lo mātou whātauwa. Whawhitai lo awai mai ia I mātou I le ne yaso le li. O mātou se mo mātou anga sala le li. O mātou whelafo inga. Mātou te mauti noe le sao ai a mātou a mioleli. Whamangalo lau Palemene le tua lo mātou tama. O mori soifua sui usfono lau Palemene le aso a taiao. Whamai aina o mātou tiute mo mātou whiau. Whamanuia le tāpua inga le au mamalu le Malo ma le masiofu. Sui le fono sui tō fia le li ie le whamasino sili. O I tu whataua ngai o lau Malo le li ie ai maise. O le au whai ngā luenga te tofi wa e tō fia le li ie e ngā lue ina lo mātou watu nuu le li ie. Ma le whaso so ina lo mātou ta mao ainga. O a wha mai o wha ono umai a I mātou le li ie. O e o le fo mai o fo mai. Tonga fiti lo mātou le ato o tō le tino. A ia silin wha ato o tō I mātou. I lo wanganga I whatasi mai. Pe a ta ape le mātou Fonotaga nei le li ie. O mori le saunga le mui maota malawa le soifua lau Palemene. Mātou taro sia le aso a tae au le whai uina o mātou ngā luenga. E leo le vi inga o mātou a o lau a fio. O no le suafa manu malo o eke riso o mātou whawhitai ma o le atu ai. Amen. O whawhitai lau whionga le suifon fitalai. O leo tā pena o tātou tā mawhitanga. Ia, whamalosi mai toe a tae au. Ia, whamai aina fo leo tātou Fonotaga nei ia tātou tolpo mo tae le afaleiva. Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Taupulega Samoa, I'm Jack Laban. For any competition, I'm all about speed, skills, culture, and of course, my sexy. Wa'ualia. O lawin siwa e au wala I se te unga tupe mo le lumanai manuia. E mo le puipuinga tau tupe o lo soifua, mai mawhai o na tauna no atu, mo so se mahua anga I te whina ngalo iai. Samoa Life, le insiua mo tangata nuu o Samoa. We're here to give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota. Vili magai lewa baua. Kopi banguele kapungia. Kopere rope baua ngai. A fio mai nei loa le Federal Pacific Finance, mo so mana o ngā tautupe. Serving Samoa's financial needs.